Sea, fáilte isteach go Páirc de hÍde, cluiche ceannais Chúige Chonnacht anseo idir Contae Shligigh agus an fhoireann baile Ros Comáin agus muid ag súil go mór leis an-fhliuch anseo ach an dá fhoireann ag súil go mór leis an gcluiche ceannais seo. Níl sé chomh fliuch is a bhí sé i 2020 i Lá Stiofáin na bliana seo caite. Tosóidh muid ar dtús le foireann Ros Comáin. Agus, bhuel, bhí an cúigear fhear roghnaithe mar a bhí an tseachtain seo caite ach cúpla athrú déanta ar an fhoireann baile, sin foireann Ros Comáin anseo agus agus muid ag fáil faoi réir don amhrán náisiúnta. Foireann Ros Comáin ar dtús agus ag tabhairt aghaidh ar Shligeach mar a bhí i 2020 agus roimhe sin chas siad ar a chéile i 1949 agus Ros Comáin buacach sa dá chluiche go dtí seo. Beidh Sligeach ag súil, b'fhéidir, leis sin a chur ina cheart an tráthnóna inniu agus an dá fhoireann ag fáil faoi réir. Ach tosóidh muid le foireann Ros Comáin ar dtús agus dhá athrú deireanach atá déanta ag foireann Ros Comáin mar a roghnaíodh iad i rith na seachtaine. Ní thosaíonn uimhir 6, sin é Ethan O'Reilly, ní thosaíonn seisean, sin buille mór go Ros Comáin agus ní thosaíonn uimhir 7 ach an oiread, Colm Neary, ina áit tá uimhir 17 istigh, sin é Conor Harley as Páirc Pearse agus uimhir 18 atá tagtha isteach, Rory Hester, eisean tagtha isteach ach mar sin féin i lár na páirce Shane Walsh agus DJ Hession, beidh siad ag súil le taispeántas láidir ó chaiptín na foirne anois Shane Walsh agus ansin sna tosaithe, fear ag uimhir 15 a bhí thar cionn i gcoinne na Gaillimhe, sin é Bobby Nugent. Laoch na scórála i gcoinne na Gaillimhe, Cumann Naomh Bríde, ach beidh siad ag súil le Shane McGinley agus Robert Heneghan an t-aicsean a dhéanamh istigh sa líne lántosach chomh maith. Ach an dá athrú sin deireanach ar foireann Ros Comáin mar a roghnaíodh iad an tseachtain seo agus, bhuel, níl sé éasca riamh an cúpla athrú a dhéanamh go deireanach roimh an chluiche. Ach foireann Shligigh ansin agus, bhuel, mar a bhí siad le seachtain, captaen na foirne Kyle Davies i gcúl. Ansin beidh siad ag súil le imreoir na seachtaine a bhí anseo i gcúrsaí mionúir peile, James Donnellan ag uimhir 7. Sárchluiche aige sin. Dylan Walsh tagtha ar ais ó gortú coise. Bhris sé a chois ag tús na bliana, eisean tagtha ar ais. Agus i lár na páirce ansin, fear a fuair dhá chúl an tseachtain seo caite, sin é Ross Doherty agus Conor Sheridan. Agus sna tosaithe ansin ag Sligeach, Mark McDaniel, Rory Niland agus Stephen Rogan agus beidh siad ag súil le Luke Marron a fuair 9 gcúilín i gcoinne Liatroim an t-aicsean a dhéanamh. Sea, Amhrán na bhFiann casta anseo i bPáirc de hÍde agus muid ag súil go mór leis an gcluiche ceannais mionúr peile seo. An dá fhoireann a chas ar a chéile siar i Lá Stiofáin ag tús na bliana, bhuel, tús na bliana seo, 1-5 in aghaidh 1-2 a bhí an lá sin agus na himreoirí ag rá roimh an chluiche gur cheap siad dá mbeadh cluiche ceannais mionúr ar bun i lár an tsamhraidh go mb'fhéidir go mbeadh na coinníollacha níos fearr. Bhuel, níl sé fuar tráthnóna seo, tá sé go hálainn ach tá sé ag báisteach agus ag báisteach go trom agus chuile cheann de na himreoirí ag caitheamh na miotógaí agus muid ag fáil réidh. Sé John Glavey as Maigh Eo atá ar lár páirce agus eisean réidh leis an pheil a chaitheamh isteach. Cé bheas mar seaimpíní na bliana seo? An mbeidh Ros Comáin in ann an darna ceann a chur as a chéile don darna uair ar fad? Liathróid caite isteach lár páirce agus Sligeach anois ar an ionsaí den chéad uair. Beidh siad ag iarraidh socrú isteach sa gcluiche seo agus sin ceann deas isteach chomh fada an t-am seo leis an lántosach agus sleamhnú ansin do Joshua Flynn amach a théann sé chomh fada le Roland Niland, Roland Niland ag coinneáil seilbh na peile, ceann deas istigh ar imeall an stua, bhfuil Sligeach in ann seans a chruthú ansin, pas deas ag Mark McDaniel isteach chomh fada le Joshua Flynn, lántosach ach brúite agus titeann seisean agus den chéad uair anois tá Ros Comáin ag coinneáil seilbh na peile, feiceann sibh cé chomh deacair is a bheidh sé an tseilbh sin a phiocadh, déanta go hálainn ansin ag DJ Hession i lár páirce agus cruthaíonn sé spás anseo go Ros Comáin agus anois tá seans ag Ros Comáin dhul ar ionsaí. Tá spás acu den chéad uair. Siod é fear Dalstal, siod é Ryan Conlon. Ryan ag breathnú chun cinn. Fear Roscommon Gaels. Bhí gortú ag cur as dó ach tá tagtha ar ais. Faigheann sé pas in 1-2. Faigheann sé ar ais é. Bhfuil seans anseo b'fhéidir dhul ag ciceáil ach níl seans aige. Faighte ar ais ag Sligeach agus anois tá Mark McDaniel ag dhul ar an bhfrionsaí. Déanta go deas leis an gcois. Ag breathnú amach chomh fada le Roland Niland. Roland tarraingthe siar an t-am sin ag Aidan Kearns agus cic saor. Déanta go maith go sciobtha ag Sligeach. Dylan Walsh. Dylan Walsh tagtha ar ais ó ghortú. Déanta go hálainn aige isteach chomh fada le Luke Marron. Luke Marron isteach chomh fada leis an bhfear sa gcúinne eile sin Brian Duffy agus seolta thairis an trasnán ag Brian Duffy. Dylan Walsh ag Luke Marron agus thug sé an pas deas trasna chomh fada leis an bhfear sa gcúinne eile. Sin é Brian Duffy agus sin scór a shocrós síos leaids Shligigh anseo agus iad 1-0 chun cinn. Agus tús deas déanta acu théis nóiméad amháin agus socair seisean síos. Cic amach déanta go hálainn ansin ag Seán Kelly go lár na páirce agus an t-am sin sin é Oisín O'Flaherty á phiocadh suas ach léite an t-am sin ag Dylan McLaughlin. Dylan briseadh chun cinn. Agus Sligeach anois ag coinneáil seilbh na peile go deas. Tús maith déanta ag leaids na cuairteoirí anseo agus dhul chun cinn agus siod é Stephen Rogan, Stephen Rogan siar uaidh anseo isteach ag iarraidh an marc sin a phiocadh suas. Ní éiríonn leo an marc a phiocadh suas. Í faighte ag Luke Marron. Casann Luke ar an gciotóig. Bhfuil Luke cruinn? Tá sé cruinn agus sin sárthús ag leaids Shligigh. Fear amháin sa gcúinne, Luke Marron leis an gceann sin. Brian Duffy roimhe sin. Ceann ina deasóg, ceann leis an gciotóig agus tá mise ag rá leat go bhfuil tús maith déanta ag Sligeach sa gcluiche seo. Ros Comáin ag iarraidh an dara ceann as a chéile a ghnóthachtáil. Níl sé déanta ach uair amháin roimhe seo ag Contae Ros Comáin. Go lár páirce ansin agus ní éiríonn le DJ Heslin an ceann sin a choinneáil agus í faighte arís ag Sligeach dhul ar an ionsaí. Bhfuil feall déanta ansin istigh ansin ag Conor Harley. Bhuel deir an réiteoir gur phioc sé den talamh an t-am sin agus cic saor a bheas ann. Agus Luke Marron. Fuair sé 0-9 i gcoinne Liatroma agus bhuel má bhí tú a dhul cic saor a aimsiú go luath sa gcluiche, seo ceann san áit cheart ach feiceann sibh an bháisteach ag titim go trom anseo i Ros Comáin agus Luke ag tógáil an t-am agus cheapfá nach dtógfadh na coinníollacha seo. Gheobhaidh sé seo 3 chúilín go Sligeach, í buailte go deas, í buailte go cruinn thar an trasnán ag Luke Marron agus sin péire anois faighte ag fear uimhir 13, Contae Shligigh. Agus tús maith, 0-3, ní raibh duine mórán ag súil leis seo ach Ros Comáin B'fhéidir nár shocraigh siad féin síos go dtí seo, an dá athrú deireanach sin, tá mé cinnte nár chuidigh sé leo. Siod é fear Chlann na nGael, siod é Seán Kelly sa gcúl. Seán amach go lár na páirce, tá bulcaí na n-imreoirí déanta go hálainn ansin ag Brian Duffy. Anois tá seans arís ag Joshua Flynn. Joshua Flynn tarraingthe siar, tá Joshua Flynn tarraingthe siar agus Daniel Casey fealltach ansin agus Joshua leis na bróga, bhuel ní déarfaidh mé go bhfuil siad buí, tá siad leath bealach idir buí agus glas ach bhuel má tá siad in ann an t-aicsean a dhéanamh is cuma leo. Agus í faighte, seans eile anois ag Luke Marron agus gan imithe ar an gclog ach 3 nóiméad agus 3 scór go dtí seo ag Sligeach. Siod an ceathrú ceann, beagáinín níos lárnaí ná bhí an ceann deireanach, Luke Marron. Bhí sé in ann an tríú cúilín a aimsiú taobh istigh de cheithre nóiméad. Tá sé sin seolta agus, bhuel, sin tús iontach agus 3 chúilín faighte ag Luke Marron. Fuair sé 9 gcinn i gcoinne Liatroma ach tús maith aige, Seán Kelly anois. Leis an gcic amach seo agus tá sé ag báisteach go trom anseo agus é faighte níos measa anseo i bPáirc de hÍde agus na daoine ar an seastán thall ag iarraidh bheith ag coinneáil fliuch. Den chéad uair téann sé gearr an t-am sin Seán Kelly amach chomh fada le Conor Harley. Conor Harley faoi bhrú ansin ag Luke Marron agus faigheann sé cic saor an réiteoir John Glavey ag rá go gcaithfidh sé dhul siar agus go bhfuil sé ag iarraidh dul ag caint le fear Shligigh. Mórán a bhí ann dháiríre ach labhróidh sé leis. Tá cheap go dtabharfaidh sé an tic beag dhó. Ní dóigh liom go dtabharfaidh sé cárta dhó. An-an-luath sa gcluiche seo. Fear Mhaigh Eo, b'fhéidir go bhfuil sé ag tabhairt cárta dhó. Tá sé ag déanamh go leor scríobh agus is cárta buí taispeáinte aige go Stephen, Stephen Rogan. An-luath sa gcluiche, í tógtha go sciobtha ansin ag Conor Harley agus Ros Comáin anois ag iarraidh a tógáil den chéad uair agus ag iarraidh bheith coinneáil seilbh na peile den chéad uair ach deacrachtaí acu go dtí seo. Siod é Eden Kearns ag coinneáil seilbh na peile. Ros Comáin ag iarraidh an ionsaí. Daniel Casey an taobh eile, uimhir 2 agus uimhir 4 ach níl siad ag dul chun cinn go mórán agus faighte i lár páirce ansin ag Shane Walsh, captaen na foirne, théis go bhfuil Ethan O'Reilly gortaithe. Isteach go lár páirce an fear leathbhád ach drochphas chomh fada DJ Hession. Éiríonn le Shane Walsh a aimsiú ar ais arís agus anois tá seans den chéad uair b'fhéidir ag Ros Comáin dhul isteach taobh istigh den líne 45 sin. An fear atá ann ná James McGreal, fear Éire Óg. Isteach fad le Bobby Nugent. Bobby bhí thar cionn i gcoinne na Gaillimhe ach cuimhnigh go raibh Gaillimh go mór chun cinn ar Ros Comáin ag tráth amháin. Seo é Ryan Conlon, fear an 40 slat, faoi bhrú agus tugann sé pas chomh fada le Oisín O'Flaherty. Oisín anois isteach chomh fada le DJ Hession. Fear Gaeil Ros Comáin, an club áitiúil anseo ach siar a théanns Ros Comáin agus tá sí faighte ar ais ag Bobby Nugent ach níl Bobby chun mórán aicsin a dhéanamh siar chomh fada sin. Eden Kearns agus Ros Comáin ag coinneáil seilbh na peile ach Sligeach á mbrú amach agus tá siad ar ais arís go lár na páirce agus Oisín O'Flaherty ag iarraidh bheith ag tóigeáil arís. Sin pas isteach sa spás den chéad uair agus siod é DJ Hession. DJ Hession isteach chomh fada leis Senan Lamb. Senan Lamb, deir seisean faoi na postaí, uillinn ghéar ag Senan, bhfuil sí sin cruinn? Níl sí cruinn agus ar chlé agus ar fóraoil agus bhuel b'fhéidir nach an rogha ceart a bhí ann ach an chéad iarracht ar a laghad ag Ros Comáin ar na postaí ag Senan Lamb, fear Gaeil Ros Comáin agus curtha ar chlé aige agus siod é Kyle Davey, captaen na foirne, fear Naomh Mícheál as Sligeach. Is den chéad uair beidh deis aigesean lámh a chur ar an liathróid. Tús iontach déanta ag Sligeach, 0-4 gan aon scór fós. Agus Kyle ag breathnú amach, déanann sé ceann isteach sa spás sin, cic álainn ansin ag Kyle Davey agus déanta go deas ag Sligeach agus anois tá spás anseo ag Joshua Flynn, ní ó Joshua amháin, fágfaidh sé ag Ronan Ireland, tiocfaidh Ronan síos, déanann sé flic beag deas, anois tá spás anseo ag James Donnellan, James, á, botún déanta aige agus bróg curtha ag Aidan Kearns leis ansin ach déanta go hálainn ansin ag Ross Doherty, Ross chomh fada le Joshua Flynn, fear Tobac Curry, tá sé isteach, Joshua Flynn thar an trasnán, tá sí thar an trasnán ag Joshua Flynn, fear na bróga buí, tabharfaidh muid bróga buí orthu agus tús iontach ag chuile dhuine atá istigh i lántosach Shligigh. Tá Luke Marron théis 3 cinn a fháil, tá Joshua Flynn théis ceann a fháil agus tá Brian Duffy théis ceann a fháil agus sin, bhuel sin comhartha maith go aon fhoireann go bhfuil na leaids atá istigh i líne lántosach théis scóráil ar fad. Ros Comáin anois a dhul gearr an t-am sin. Feall déanta ansin ag Ronan O'Hehir an t-am sin ar Bobby Nugent. Bobby ag iarraidh tús a chur leis an gcluiche agus b'fhéidir luas a chur isteach in Ros Comáin. Droch-iarracht ansin ag Ryan Conlon agus dháiríre cé go bhfuil sé báisteach, tá an bháisteach stoptha anois agus níl aon ghaoth anseo i bPáirc de hÍde agus í déanta go maith ag Conor Johnson ansin. Conor b'fhéidir ag cur brú an t-am sin ar Conor Sheridan ach ag coinneáil seilbh na peile. Siod fear Robert O'Kelly leis na deartháireacha ag imirt go Sligeach i gcúrsaí peile agus i gcúrsaí iomána. Tá botún déanta agus seans anseo ag Ros Comáin. Siod é Bobby Nugent nó Bobby ar ais chomh fada le Shane McGinley. Bhfuil cúl anseo ag Ros Comáin? Tá sí coinnithe go bhreá agus tá sí istigh ag gaile na heangaí ag Shane McGinley faoi dheireadh 1 agus Bobby Nugent. Bhuel ar chaoi eicínt b'fhéidir nach ndearna siad praiseach dhó ach tá sí imithe isteach sa gcúl agus Shane McGinley le cúl go Ros Comáin. Thriail siad é a choinneáil amuigh ach níor éirigh leo faoi dheireadh agus an tús iontach a bhí déanta ag Sligeach, bhuel, botún i measc na gcúlaithe ansin agus cúl faighte ag Ros Comáin agus an bhearna sin a bhí ann go chúig chúilín laghdaithe anois go dhá chúilín agus botún agus tarla sé sin sna coinníollacha atá ann. Sé Robert O'Kelly Lynch a rinne an botún sciobtha ansin ag Bobby Nugent ar ais chomh fada le Shane McGinley agus ar ais arís agus d'éirigh leo a chur isteach ar bhealach eicínt. Kyle Davey anois, captaen na foirne. Cic amach álainn isteach sa spás arís agus déanta go hálainn ansin i lár páirce ag Ross Doherty ach an briseadh faighte ag Ros Comáin. Anois tá Ros Comáin ag imeacht le beagainín fuinnimh den chéad uair sa gcluiche seo. Shane Walsh siar anseo chomh fada lena leathbhádóir DJ Hession. DJ, sleaschéim álainn i imeall na stua le ciumhais na bróige. Bhfuil sí sin seolta? Tá sí sin seolta ag DJ Hession thar an trasnán agus i bpreab na súl. Níl ann ach pointe amháin agus socróidh sé sin síos seaimpíní Chúige Chonnacht. Roinnt de na leaids seo a bhí ag imirt anuraidh, ní bheadh siad ar fad dar ndóigh ach roinnt acu cinnte ag imirt agus socróidh sé sin síos iad. Agus mar a bhí muid ag rá, preab na súl anois, tá an bhearna sin laghdaithe ar fad, an deá-thosú a rinne Sligeach ar fad. Kyle Davey, beidh sé ag iarraidh anois ceann beag réidh. Cuireann sé ceann amach chomh fada le Colm Neary. Anois go James Donnellan an t-am sin. James amach. Faigheann James ar ais agus cé gur éirigh le James McGree leis an aimsir sí faighte ag James Donnellan ach botún agus láimhseáil ansin sí faighte ar ais ag Ross Doherty. Ross Doherty bhí sé dhá chúl i gcoinne Liatroim. Déanta go deas chomh fada le James Donnellan. James Donnellan ag iarraidh an t-am sin Robert O'Kelly Lynch a aimsiú ach ní éiríonn le Robert í a choinneáil leis agus seans anois ag Ros Comáin dhul ar bhfrionsaí anois. Sárchluiche feicthe go dtí seo. Cic pas isteach sa spás ag Shane Walsh ag iarraidh fear beag Bobby Nugent a aimsiú ach í léite ansin ag Ronan O'Hehir agus Dylan McLaughlin agus tugann Dylan an pas chomh fada le Ronan O'Hehir agus Ronan O'Hehir anois ag dul chun cinn. Sligeach ag iarraidh seilbh na peile a choinneáil ach í titim uaidh agus í titim an dara huair agus í faighte ar ais an brú sin ag Ros Comáin ach gan aon duine imithe chun cinn. Tá sí faighte an t-am seo ag Robert Heneghan. Robert, den chéad uair sa gcluiche seo. Siar anseo agus gan aon deifir anois air isteach chomh fada le Rory Hester. Rory Hester anois isteach chomh fada le Oisín O'Flaherty. Tabhair Oisín O'Flaherty faoi na postaí. Tá sé sin an-an-ard. Bhfuil sí cruinn? Tá sí cruinn ag Oisín O'Flaherty. Sin sárchúilín agus tá na foirne ar comhscór. Ach bhí fhios ag Oisín go raibh sí cruinn. Bhuail sé ard imeall stua agus í seolta thairis an trasnán. Déanta go deas aige ach an obair atá na tosaithe ag cur isteach, sin an difríocht go dtí seo. Ó thosaigh Sligeach ag cailleadh seilbh na liathróide. Sin ceann amach fad le Conor Sheridan. Déanta go maith ag Conor. Seilbh na peile a choinneáil an t-am sin agus í faighte aige Ronan O'Hehir as Naomh Muire. Ronan ag dul chun cinn. Pas isteach sa spás anseo ag Ronan Ireland. Ní éiríonn le Ronan í a phiocadh suas an chéad uair ach éiríonn léi í a phiocadh suas an dara huair. Déanta go deas aige. Isteach sa spás anseo tá Dylan Walsh. Dylan ag treabhadh chun cinn. Dylan in imeall stua. Dylan fós ag imeacht anseo in ann pointe a fháil anseo. Dylan ag dul chun cinn ach lag-iarracht agus an réiteoir ag rá gur brú Sonca sa droim. Agus go bhfuil cic saor anseo ag Sligeach agus beidh siad buíoch as sin. Bhí Dylan théis dhul díreach síos tríd an lár agus cheapfainn gur buaileadh Sonca díreach nuair a bhí sé a dhul an pheil a chiceáil agus beidh seans anseo ag Sligeach iad féin a shocrú síos théis an sár-thús sin. Chúig chúilín acu as gan aon scór ag Ros Comáin ach Ros Comáin freagraithe ach an chic sin seolta thairis an trasnán ag Luke Marron. Cheithre cinn faighte ag Luke go dtí seo. Sin an ceann is éasca ach obair mhaith déanta ag Dylan Walsh ansin agus chaithfeá a rá go ndearna Ronan Ireland go maith ar an daichead slat. Seo cic amach Ros Comáin, Seán Kelly as Clann na nGael. Bhí sé gearr cúpla uair, tiocfaidh sé fada an t-am sin ach í léite ag leaids Chontae Shligigh, bhfuil sí léite an briseadh ach léite an briseadh atá ag Ros Comáin agus í faighte ag Senan Lambe, Senan leis na bróga oráiste chomh fada le Bobby Nugent. Bobby Nugent ag casadh go deas, fear Chumann Naomh Bríde faoi bhrú ag Ronan Hare. Tá Bobby agus Ronan an bheirt acu in adharca a chéile go dtí seo agus iad déanta go maith ag an bheirt acu ach anois tá Ros Comáin ag tabhairt leo. Shane Walsh, captaen na foirne, an taobh seo tá le Shane, tá Ryan Conlon. Ryan tá fear taobh istigh dhó, an bhfeiceann sé, tá Rory Hester taobh istigh dhó ach ní theastaíonn sé uaidh mar tá sí sin seolta ag Ryan Conlon go hálainn ar fad. An taobh mícheart de na postaí ach í seolta thairis an trasnán ar fad ag Ryan Conlon agus tá mise ag rá go bhfuil sárchaighdeán feicthe anseo, scóranna iontach agus sin cúilín álainn. Bhí Rory Hester taobh istigh leis féin ach ní theastaigh sé an fear 40 slat agus fear go bhfuil aithne mhaith aige ar an bpáirc seo ar Pháirc de hÍde, fear Chumann Gael Ros Comáin agus na foirne ar comhscór arís, 1, 3, 9, 0, 6. Cic amach arís ag Kyle Davey. Go minic leis ag iarraidh bheith ag iarraidh Ross Doherty a aimsiú. Ach an ceann sin b'fhéidir sciorradh uaidh Kyle an t-am sin agus cic sleasa a bhéas ann go Ros Comáin. Siad James McGreal, fear Éire Óg, James isteach go lár páirce agus an-deacair an pheil sin a choinneáil agus preabann sí amach as lámha Shane Walsh agus í faighte ag Ross Doherty. Ross isteach sa spás ag iarraidh Joshua Flynn a aimsiú ach léite go maith ansin ag cosantóir Chontae Ros Comáin agus í déanta go deas. Bhí Joshua ag iarraidh bheith taobh amuigh go Daniel Casey ach níor éirigh leis an t-am sin agus anois Ros Comáin ag tabhairt leo seilbh na peile. Shane Walsh isteach go lár na páirce, faighte an t-am sin ag Rory Hester. Rory Hester amach ansin an taobh eile den pháirc tá Senan Lambe. Senan ag coinneáil an chéad uair, faighte go deas aige isteach chomh fada le DJ Hession. Blocáil iontach déanta ansin ag lár páirce agus an liathróid faighte ar ais ag Sligeach. Réiteoir John Glavey ag rá gur cic saor anseo ag Sligeach agus sé ceart, ceart agus cóir. Cic saor ansin agus Sligeach arís ag iarraidh a dhul ar an ionsaí agus bhuel, cluiche iontach feicthe againn anseo i bPáirc de hÍde. Comparáid leis an gcluiche ceannais a bhí againn na bliana seo caite, 1-5 in aghaidh 1-2. Bhuel, tá 1-3 in aghaidh 0-6 againn go dtí seo agus gan ach 11 nóiméad caite. Seo cic saor atá ag Dylan McLaughlin. Dylan isteach chomh fada le Ronan Niland. Tugann sé ar ais go Dylan é. Sligeach anois ag iarraidh dul ar an ionsaí. Luas ag Dylan McLaughlin dul chun cinn ach déanta go maith ansin ag Enda Kearns. Cuireann sé brú ar an pas láimhe agus ní éiríonn le Joshua Flynn í a phiocadh suas an chéad uair. An feall déanta ar James Donnellan ansin. Triaileann sé coinneáil istigh ach Dylan Casey ag déanamh go maith agus maor taobhlíne ag rá gur cic sleasa a bhéas ann go Ros Comáin agus feiceann sibh Dylan Casey ansin agus an geansaí báite air mar bhí sé thar a bheith trom an bháisteach a thit roimh an chluiche agus ag tús an chluiche. Ach Ros Comáin ar an ionsaí. Siod é Rory Hester. Rory ag breathnú isteach sa spás. Sin cic álainn isteach sa spás ag Rory Hester ag iarraidh Luke Mar Luke ag iarraidh Robert Heenan a aimsiú. Robert Heenan ag iarraidh in ann casadh ar an deasóg ar ais ag Hester. Hester a dhul agus plúchtaí ag cuid de na himreoirí chomh leis sé anseo. Bhuel tá feall déanta ar Rory Hester. Bhí sé plúchtaí ceart go leor ach fuair sé riail na buntáiste ón réiteoir ach an cic sin isteach ag Rory Hester an chéad uair. Isteach fada Robert Heenan ar ais ag Hester. Agus déanta go deas aige, uimhir 18 ar a dhroim, tagtha isteach in áit Colm Neary nach bhfuil in ann tosú ag uimhir 7 ach ag imirt sna tosaithe agus siod seans anois ag Ros Comáin. Déanta go deas, déanta go hálainn agus déanta go réidh acu agus sin cúilín deas agus Ros Comáin anois agus Bobby Nugent ag aimsiú cic saor. Agus 1-4 0 6. Bobby Nugent agus Luke Marron an bheirt acu atá thar cionn ag na ciceanna saor. Seo Kyle Davey anois an uair deireadh chuaigh sé i bhfearas an bhfuil sé in ann an ceann seo a chur i bhfearas ach déanta go hálainn i lár páirce ansin ag Senan Lambe. Álainn ar fad an marc tógtha ag Senan Lambe agus déanta go deas aige tugann sé chomh fada le Ryan Connolly. Cúilín amháin faighte ag Ryan amach chomh fada le Shane Walsh. Shane Walsh. Díreach ar líne 45 a deir Shane faoi na postaí. Ó sin greamú maith déanta ansin agus í faighte ar ais ansin ag Ross Doherty. Anois tá seans ag Sligeach a dhul ar an ionsaí. Déanta go hálainn. Anois tá spás anseo ag Ronan O'Hare. Ronan O'Hare a dhul chun cinn. Cúpla imreoir as Ros Comáin ag iarraidh a dhul siar air ach téann sé siar agus Ronan Niland agus Ros Comáin b'fhéidir níl siad chomh dírithe ar an gcic pas is a bhí siad ag tús an chluiche. Seo é Brian Duffy, fuair sé an chéad chúilín. Brian Duffy isteach sa spás ag Luke Marron. Casann Luke taobh istigh go Conor Hurley amach arís ag iarraidh pas a chur i bhfearas ach ní éiríonn leis í faighte ar ais arís ag Luke ach b'fhéidir an leathsheans ansin imithe amú ar Shligeach. Luke Marron buailte le taobh líne, buailte chomh maith fada le Brian Duffy. Brian Duffy ag iarraidh Dylan Walsh a aimsiú, ní éiríonn le Brian le Dylan í a phiocadh suas an chéad uair agus faoi bhrú déanta go deas ag Ronan Niland, ní éiríonn leis í sin a phiocadh suas. Briseann sí go Ronan Niland, tríd an tacair, ná déanta go maith ansin ag Daniel Casey agus bhí Ronan Niland ag iarraidh choinneáil ar an talamh. Ach níor éirigh leis agus í faighte ar ais ag Rory Hester agus Ros Comáin ag tóigeáil arís. Feall deireanach déanta ar Oisín Flaherty ansin agus, bhuel, in áit a chiceáil sé, chiceáil sé ar an líne 45 féin é ach beidh an cic saor anois thart ar 30 slat amach agus labhróidh an réiteoir le Ross Doherty ansin mar bhí sé deireanach. Ach ní dóigh liom gur sé. chomh mailíseach sin ach go raibh sé ag iarraidh theacht isteach ach bhí an cic buailte aige agus réiteoir Candlish, fear óg, fear lár páirce, fear a fuair 2 chúl sa gcluiche leathcheannais agus cárta buí sin, 2 chárta buí anois faighte ag Sligeach, ceann ag Ross Doherty agus ceann ag Stephen Rogan ag fíor thús an chluiche. Is gearr go mbeidh muid ag dul ag sos uisce agus bhuel, an áit a phreab sí seachas an áit a chríochnaigh sí atá atá an cic saor seo agus Bobby Nugent a thiocfas amach. Laoch scórála i gcoinne na Gaillimhe. Now tháinig Ros Comáin ar ais go tréan. Siar a tháinig Bobby. Siar chomh fada Oisín O'Flaherty. Ar ais ag Bobby. Bobby Nugent ag breathnú taobh istigh, fear Naomh Bríd isteach an áit a bhíonn scuabadóir ach an éalóidh sé isteach, éalóidh sé isteach, bhfuil sí imithe thar an líne, tá sí imithe thar an líne agus imithe rófhada agus cé gur choinnigh fear Ros Comáin istigh í, lántosach Joshua Shane McKinley ach ag dul isteach agus sos uisce agus bhuel tuillte go maith ag na himreoirí seo agus tá an bháisteach, tá sé stoptha anseo ach tá sárchluiche feicthe againn go dtí seo agus bhuel Sligeach, bhí siad an-sásta mar cinnte leis an gcéad cúpla nóiméad, bhí siad 0-4, 0-5 chun cinn ach an cúl sin a fuair Shane McGinley é féin agus Bobby Nugent ag obair as lámh a chéile, na turnovers a bhíonn siad ag caint go minic air, é sin chomh lárnach agus ansin i bpreab na súl bhí Ros Comáin ar chomhscór agus iad sleamhnaithe chun cinn 1-4, 0-6 ach Sligeach ag brath ar na leaids taobh istigh, ag brath ar an líne lántosach sin agus tá mé cinnte go mbeidh Paul Henry agus an bhainistíocht ag rá, feiceann sibh ansin Paul ag caint leo agus ag rá gur cheart dóibh b'fhéidir díriú isteach ar an pheil a chur isteach chomh fada le Luke Marron. Tá cheithre chúilín faighte ag Luke, Joshua Flynn le ceann agus Brian Duffy le ceann. Ach tá mé cinnte go mbeidh sé b'fhéidir ag caint leis an bheirt atá cárta buí faighte acu do Shligeach chomh maith, Ross Doherty agus Stephen Rogan. Ach níl aon dabht faoi, níl tada idir na foirne seo. Thug sé ath-imirt ar na foirne seo, nó an dá chontae seo seachas na foirne seo, i gCraobh Mionúir Chúige Chonnacht i 1949 agus Ros Comáin ag gnóthachtáil théis ath-imirt. Ní raibh ach cluiche amháin i 2020 agus Ros Comáin ag gnóthachtáil ar lá Lá Stiofáin, 1-5 in aghaidh 1-2 ach, bhuel, go leor leor tarlaithe as sin go seo agus go leor na himreoirí seo, dar ndóigh, Sligeach buacach 2-18 in aghaidh 2-9 i gcoinne Liatroma sa gcluiche leathcheannais agus chúig chúilín láidir a chríochnaigh Sligeach sa gcluiche sin. Beidh siad ag súil go siad tús láidir leis. Chríochnaigh siad cluiche Liatroma láidir, chuir siad tús láidir leis ach Ros Comáin socraithe isteach ach an dá fhoireann ag breathnú dainséarach nár éirigh leo an pheil a chur isteach agus John Glavey ag rá go gcaithfidh siad filleadh ar an imirt anois agus ag fáil réidh don dara cuid den chéad leath seo agus an slua bailithe isteach anseo. Chuile thicéad a bhí le fáil don chluiche ceannais seo tógtha is cén fáth nach mbeadh agus an tacaíocht sin tuillte ag na fir óga seo. Cic amach a bheas ann ag Kyle Davey nuair a ghabhfaidh sé ar ais sa gcúl. Captaen na foirne, fear Naomh Mícheál. Agus tá mé cinnte go mb'fhéidir go dtriailfeadh Sligeach ceann de na set plays sin théis an sos uisce. Bíonn chuile fhoireann ag iarraidh an cic amach nó seilbh na peile a bheith acu roimh an sos uisce mar tugann sé seans dóibh rud eicínt a thriail. An dtriailfidh Sligeach rud eicínt anseo? Bhuel, tá sí faighte ag Kyle Davey. Amach sa spás, Kyle déanta go deas an t-am sin. An gcoinneoidh siad istigh? Coinneoidh siad istigh an t-am seo agus i bhfad níos treise ag James Donnellan. James Donnellan, bhí botún déanta ag James agus déanta go maith ag Rory Hester. Deir an réiteoir gur bhrú Rory Hester James Donnellan amach thar an líne agus cic saor a bheas ann. Mark McDaniel imithe siar anseo. Mark ag breathnú chun cinn. Déanta go deas ag Mark an t-am sin ag iarraidh fear chúinne sin Brian Duffy ar ais an t-am sin ag Mark McDaniel. Mark McDaniel dhul ar an ionsaí. Déanta go deas chomh fada le Dylan Walsh. Dylan Walsh ag geansaí stróicthe ansin ar Dylan. Dylan a dhul chun cinn ag iarraidh fáilte ar ais. Deir sé an liathróid ar ais. Faighte ar ais ag Dylan Walsh. Bhfuil Dylan ag faoi na cúl anseo. Tá fear taobh istigh. Joshua Joshua Flynn taobh istigh ach léite go hálainn cheapfainn an t-am sin ag Daniel Casey agus í seolta siar chomh fada le Seán Kelly ach botún déanta aige. Anois tá Dylan Walsh ar ais arís. Bhfuil sé in ann cic 45 ar a laghad a fháil go Sligeach? Tá, cic 45 ach bhí seans ansin ag Sligeach an pas trasna ó Dylan Walsh. Bhí sé ag iarraidh Joshua Flynn. Bhí Joshua Flynn ag fanacht go dtiocfadh an liathróid chomh fada leis go dtabharfadh sé an darna amháin nó an dá lámh léi isteach sa gcúl ach cosaint mhaith déanta ag Ros Comáin an t-am sin agus an cúl sábháilte acu agus cic 45 a bheas ann faoi dheireadh agus tá mé cinnte go dtiocfaidh cúl báire, fear a bhíonns á dhéanamh go minic, fuair sé cúl, cúilín amháin sa gcluiche leathcheannais i gcoinne Liatroim, cic 45 a bhí ann chomh maith agus tiocfaidh Kyle Davey aníos agus tógfaidh sé an ceann seo agus, bhuel, cic 45 go hiondúil cheapfá go mbeadh an fhad aige ach tá an pheil sin fliuch agus sciorrach go maith anseo i bPáirc de hÍde. Feiceann sibh Rory Hester agus James Donnellan ansin ag cur aithne ar a chéile. Cúl báire Kyle Davey ag teacht chun cinn. Bhí leathsheans ag Sligeach ar chúl. Bhfuil siad in ann ar a laghad cúilín a aimsiú as an ionsaí seo? Seo é Kyle Davey. Breathnú siar. Stíl deas réidh aige. An ceann seo buailte isteach fada aige, an gcasfaidh sí isteach, an gcasfaidh sí isteach, casfaidh sí isteach, sin cúilín álainn ag captaen na foirne nuair a bhí cúilín uait an cúl báire ag teacht aníos. Cé chomh minic tá sé feicthe againn nach n-éiríonn leo í a sheoladh ach sin déanta go hálainn aige ag Kyle Davey thairis an trasnán agus tá na foirne ar ais ar comhscór. Agus an cúl báire amháin go cúl báire Seán Kelly. Ag iarraidh cic amach, amach go lár na páirce a théann Seán Kelly an t-am seo. Aon uair atá sí imithe amach ansin tá sí brúite ag Sligeach ach an uair atá sí faighte ar ais ag Senan Lamb. Senan Lamb ag treabhadh chun cinn go lár na páirce ag iarraidh liathróid a chur isteach an t-am sin chomh fada le Robert Heneghan. Robert Heneghan í léite ansin ag lánchúlaí Shligeach agus sin é Conor Johnson. Conor déanamh go maith mar dhéanfadh lánchúlaí í léite go hálainn ag Conor. Conor amach chomh fada le Dylan McLaughlin. Dylan, coinneáil seilbh na peile. Tiocfaidh brú anseo ar Dylan, ní thiocfaidh, tá sé fós ag imeacht leis. Dylan fós ag imeacht, tá sé ag dul trasna na páirce. Faighte an t-am sin ag Mark McDaniel, go leor de sheilbh feicthe ag Mark McDaniel ina chuid féin den pháirc ach déanta go deas ag Sligeach ón ionsaí sin agus iad faighte ar ais an t-am sin ag Stephen Rogan. Stephen ar ais ag Mark ach botún déanta ach í glanta suas ansin ag Conor Sheridan agus í faighte ar ais ag Sligeach arís. Agus uair amháin eile Sligeach go tomhaiste ag Stephen Rogan agus í faighte ar ais an t-am seo ag James Donlan. James. Siar tá Sligeach déanta go maith ag James, ag iarraidh éalú ó bheirt ansin, Rory Hester ag cur brú ach í faighte anseo ag Joshua Flynn. Sin liathróid álainn. Tá fear taobh istigh ag Joshua Moylan leis. Tá sé faoi bhrú an t-am seo ag Daniel Casey. An réiteoir ag rá go mbeidh cic saor isteach anseo ag Sligeach agus Joshua Flynn ag cruthú fadhbanna go Daniel Casey agus b'fhéidir go bhfeicfidh muid cárta buí anseo mar mar bhí Joshua Flynn ag dul ag éalú isteach. Bhí seans aige b'fhéidir scór cinnte a chruthú agus tá mé ag ceapadh go dtiocfaidh John Glavey ag caint leis an réiteoir an t-am seo mar bhí sé théis éalú isteach, tabharfaidh sé seans go Luke Marron cúilín eile a aimsiú go Sligeach agus iad a chur ar ais chun cinn. Tá go deimhin cárta buí anseo faighte ag Daniel Casey as Boyle. Dar ndóigh Cumann Chris O'Dowd, dar ndóigh an t-aisteoir clúiteach, tá mé cinnte go bhfuil sé ag breathnú ar an gcluiche seo, fear mór go Chumann de chuid Ros Comáin. Luke Marron mar sin ard. Luke Marron, bhfuil sí cruinn? Tá sí cruinn. Tá an fear leis an mbrat bán dhá sheoladh agus í sin déanta go deas ag Luke Marron. Chuile chic saor beagnach san áit chéanna ach is cuma mar tá sé ag dul thairis an trasnán agus tá Sligeach ar ais chun cinn. 1-4 in aghaidh 0-8. Bhí siad cúilín amháin taobh thiar cuimhnigh nuair chuaigh muid ag sos uisce. Seo cúl báire Seán Kelly. Seán Kelly ceann dainséarach an t-am sin agus déanta go maith ag Joshua Flynn. Joshua Flynn ag cur brú ansin ach í éalaithe ar ais ag Ros Comáin agus Joshua Flynn agus Luke Marron ag cur brú air. Sin é Stephen Rogan ag cur brú ach faighte ar ais an t-am sin ag Senan Lamb, Senan Lamb ach díreach slogtha ansin ag Sligeach agus Dylan McLaughlin. Dylan McLaughlin isteach fada le Conor Sheridan. Theastaigh an dáréag ó Conor í a phiocadh suas. Brian Duffy. I measc na cúlaithe isteach fada Ronan Hehir. Ronan Hehir ag imirt go maith go dtí seo, ag iarraidh Joshua Flynn a aimsiú ach déanta go maith ag cosantóir agus sin é Daniel Casey. Fuair sé cárta buí cúpla soicind ó shin ach bhí sé cróga ansin mar dá n-éalódh sé taobh istigh bhí dainséar ann agus í faighte ag Shane Walsh. Shane Walsh isteach fada le Senan Lamb. Senan Lamb anois agus Bobby Nugent amuigh chun tosaigh. Déanta go deas ag faighte ar ais anseo ag Shane Walsh. Shane Walsh faoi bhrú agus feall déanta ar Shane Walsh agus bhuel cic saor éasca don réiteoir dháiríre agus bhí sé chomh soiléir le rud ar bith agus an réiteoir ag caint leo, John Glavey ag dul ag caint le arís le fear as Contae Shligigh agus cárta buí faighte go dtí seo agus cárta buí eile agus í faighte ag Conor Sheridan cheapfainn atá ann agus bhuel an dá fhear as lár páirce Ross Doherty agus Conor Sheridan anois ar chártaí buí agus caithfidh siad bheith cúramach mar is léir go bhfuil an réiteoir ag tabhairt amach na cártaí buí. sa gcluiche seo ach beidh seans anseo ag Bobby Nugent an cic saor seo a thógáil leis na foirne a chur ar comhscór arís. Bobby, cúilín amháin, bhí sé mar laoch-scórálaí i gcoinne na Gaillimhe. Gan an méid sin seans aige ach chruthaigh sé an cúl go Shane McGinley. Bobby ag tógáil staidéar, 30 slat amach. Fear Shligeach ag preabadh ar nós a bheadh damhsóir Gaelach ach is cuma le Bobby Nugent, tá sí sin buailte, bhfuil sí buailte go cruinn, níl sí buailte go cruinn, tá sí imithe ar dheis agus seans ag Bobby, beidh sé díomách leis féin. Taobh na láimhe clé den chúl, den deasóg, den chiotóg, an deasóg cheart go mbeadh sé b'fhéidir níos cruinne ach Bobby a bhí thar cionn i gcoinne na Gaillimhe. Siod é Kyle Davey, an-tógtha le Kyle go dtí seo, na ciceanna amach agus an. An obair atá déanta ag Ross Doherty i lár na páirce ach ní éiríonn le Ross í sin a aimsiú ach í faighte uair amháin eile ag Ross ó Ronan O'Hare. Tá Ronan O'Hare chuile áit sa gcluiche seo agus go leor den possession ag Ronan O'Hare sa gcluiche seo go dtí seo. Faighte ar ais ag Stephen Rogan. Stephen ag iarraidh Joshua Flynn a aimsiú. Preabann sí go hálainn isteach fada le Joshua. Casann sé Joshua isteach fada leis an bhfear atá taobh istigh sin é Luke Marron. Feall déanta. Tá feall déanta agus cic saor eile a bheas ann agus tugann Joshua Flynn, bhuel tugann sé, ní déarfaidh mé gur thug sé buille dhó ach thug sé moladh dhó. don bhfear atá taobh leis sa gcoirnéal, Luke Marron, mar thuig sé an tábhacht a bhain leis an cic saor seo ach ní ceann éasca é seo go Luke Marron. Thóg sé na cinn eile an taobh seo den pháirc leis an deasóg ach an dá chois ag Luke Marron. 0-9 fuair sé in aghaidh Contae Liatroma. Go leor daoine ag caint faoin bhfear óg seo roimh an chluiche. An tábhachtach a bhain leis do foireann Shligigh. Bhfuil sí seo ag breathnú cruinn, tá sí sách fada, tá sí sin go hálainn. Is cuma cén taobh, ar chlé nó ar dheis, tá Luke Marron á chur thairis an trasnán agus sé cinn ar fad faighte aige agus tá an bhearna sin méadaithe 2 chúilín arís atá idir na foirne. Agus feicim go bhfuil an bheirt nár thosaigh do Ros Comáin, sin Ethan O'Reilly uimhir 6 agus Colm Neary uimhir 7, beirt a bhí tábhachtach do Ros Comáin ag téamh suas thíos fúm. Ach leanann muid an imirt agus é briste ansin agus í faighte ag Ronan, Ronan Niland, Roland Niland dul chun cinn ach ní éireoidh sí piocadh suas agus botún déanta ag Ronan agus í faighte ag Conor Harley ach í faighte ar ais ag Luke Marron. Luke Marron isteach fada le Joshua Flynn. Casann Joshua ar ais chomh fada le Luke, ní dóigh liom go raibh sé i gceist aige ach í faighte arís ag Brian Duffy ar ais ag Joshua Flynn. Joshua Flynn isteach chomh fada Stephen Rogan, bhfuil sí in ann casadh? Bhfuil sé in ann casadh? Bhuel ní gá dhó casadh mar tá cic saor eile faighte aige agus botún agus feall déanta ag James Brady ansin agus tá sé suntasach an 13, 14 agus 15 na tosaithe ag cur brú damanta ar leaids Ros Comáin tíocht amach agus seans úr amháin eile ag Luke Marron. Tóg sé ar an gciotóg nó ar an deasóg, tóg sé leis an deasóg an ceann seo. Agus a bhfuil clabaireacht ar bun agus an réiteoir John Glavey a thabhairt isteach agus níos lárnaí agus déanfaidh sé sin job. Fear uimhir 13, fear Shligigh, Luke Mad, i bhfad níos fearr agus Luke Marron thairis an trasnán. Agus, bhuel, lucht leanta Shligigh an-an-sásta, mar cinnte go raibh siad díomách gur scaoil siad b'fhéidir Ros Comáin isteach sa gcluiche ach an bhearna sin méadú go 3 chúilín arís. Smaoiníonn Seán Kelly, tógfaidh sé fada arís amach go lár na páirce, í gnóite uair amháin eile ag Sligeach agus í briste go deas chomh fada le Joshua Flynn. Joshua Flynn a dhul chun cinn. Tá tir Joshua Flynn na postaí, bhfuil sé cruinn, tá sí sin imithe ar chlé agus níl sí fiú ann imithe amach agus b'fhéidir go bhfaigheadh Sligeach as seo agus Mark McDaniel, tá sé dúisithe níos sciobtha ná chuile dhuine, sleamhnaíonn Mark agus sleamhnaíonn an pheil amach as a chuid lámha agus b'fhéidir go raibh leathsheans ansin ag Mark McDaniel agus botún déanta ag Mark agus frustrachas ar Mark mar thuig sé go raibh seans ansin ach scaoil sé le James McGreal an pheil sin ach faighte ar ais ag Joshua Flynn. Joshua isteach fada le Ronan Niland ach an leathsheans b'fhéidir imithe faoi bhrú ansin ag Ronan Niland agus botún ag cuid de na himreoirí seo, fir óga dar ndóigh, ag foghlaim agus tá na cineál, tá sé thar a bheith sciorrach agus tá an bháisteach sin sciobtha ach tá sé an-deacair faighte ag Rory Hester, Rory Hester amach chomh fada an t-am seo le Conor Harley. Conor Harley ach sí léite bhfuil ag Dylan McLaughlin, Dylan McLaughlin ag iarraidh amach ansin. Ach í faighte ansin ag Robert O'Kelly Lynch, Robert O'Kelly Lynch, déanta go deas aige agus anois tá Sligeach in ann dul ar ionsaí arís. Siod é Dylan McLaughlin, Dylan McLaughlin faoi bhrú, tugann sé pas, b'fhéidir an pas is fearr a bhí ann, faighte ar ais ag Robert O'Kelly Lynch arís. A rá gur fear cumainn agus cúrsaí peile agus tá mé cinnte go bhfuil na deartháireacha agus an chlann ar fad anseo. Siod é Sligeach arís dhul ar ionsaí déanta go maith, an bhfuil feall déanta, ní deir an réiteoir, feall déanta dáiríre, tá feall déanta ag Senan Lamb an t-am sin ar Stephen Rogan. Agus feall crua an t-am sin ach, bhuel, Stephen Rogan, an liathróid shalach sin, bíonn go leor daoine ag caint air. Níl aon dabht faoi ach go bhfuil ocras ar leaids Shligigh. Déanta isteach fada le Luke Marron, tá in ann í a phiocadh suas. Déanta go maith ag lánchúlaí James Brady ach faighte ag Marron. Tá Marron amach fada le Ronan O'Hehir. Tá go leor de sheilbh na peile faighte ag Ronan O'Hehir amach fada le Marron arís ach lag-iarracht ní an pas is fearr mar chonaic Shane Walsh ag tíocht agus Shane Walsh anois ag imeacht go leaids Ros Comáin. Ros Comáin ag iarraidh anois spás a chruthú, tá sí faighte ag Shane McGinley, fear an chúil ach níl duine ná deoraí ach duine amháin taobh istigh agus sin é Robert Heenahan, Robert Heenahan léite go deas ansin ag lánchúlaí Conor Johnson. Tá sé chomh compordach istigh ansin mar lánchúlaí agus fear atá compordach sin é Dylan McLaughlin ag obair le chéile agus í faighte ar ais ag Johnston. Ag Robert O'Kelly Lynch anois. Robert faoi bhrú, níl sé ag iarraidh an liathróid a chailleadh. Seo fear atá compordach an liathróid Ronan O'Hare. Sárchluiche imrithe ag Ronan O'Hare go dtí seo, déanta go deas aige chomh fada le Dylan Walsh. Dylan Walsh, fear a bhris a chois ag tús na bliana agus gur chaill sé go leor den traenáil. Ar ais anois i ngeansaí Shligigh agus an-an-sásta go bhfuil am aige a theacht ar ais ach déanta go maith aige a dhul chun cinn. Brian Duffy anois. Brian b'fhéidir níos ciúine ná tá an bheirt eile taobh istigh. Isteach fada Joshua Flynn. Tá spás os comhair Joshua. Ní anois an greamú b'fhéidir ina chéaduair. Casann sé. Déanann sé solo beag. Casann sé ar dheis. Sleaschéim álainn isteach fada le Brian, Brian Duffy. Ar ais ag Flynn. Flynn ag casadh. Bhfuil seans aige tabhairt faoi na postaí. Tugann sé cinneadh ceart amach fada le Mark McDaniel. Mark isteach, isteach ar imeall an stua. Fear lár páirce ansin ag Sligeach amháin eile, Rory Hester. Tá go leor obair déanta ag Rory Hester ach siod í an fhadhb atá ag Ros Comáin, ní fhéadfaidh siad brú amach mar tá go leor de na himreoirí fillte ar ais. B'fhéidir go bhfuil an fear sin ann. Siod é James McGreal isteach fada le Daniel Casey ar ais ag McGreal agus anois tá Ros Comáin ag brú chun cinn agus lucht leanta ag rá leo imeacht, coinneáil ag imeacht. Ach lag-iarracht déanta ansin arís agus uair amháin eile Sligeach compordach thiar ansin, Ronan O'Hehir faighte ar ais aige. Anois tá seans anseo ag Ross Doherty. Ross Doherty ar ais chomh fada le James Young ach greamú iontach déanta ansin ag Bobby Nugent. B'fhéidir nach é an fear is mó ach déanta go maith ag Bobby Nugent. Anois tá seans anseo ag Ryan Connell. Fuair sé cúilín álainn ón taobh seo na páirce roimhe seo. Ryan Connell, tabharfaidh sé faoi na postaí ach tabharfaidh sé faoi na postaí ach an t-am seo casann sí ar chlé ach dháiríre ní raibh mórán rogha ag Ryan Conlon an t-am sin ach tabhairt faoi na postaí mar ní raibh duine ná deoraí as Ros Comáin taobh istigh den líne slat is 20 sin agus níl aon dabht faoi go bhfuil Sligeach níos compordaí go dtí seo agus an bhearna sin go 3 chúilín acu fiú amháin a bhíonn siad ag tabhairt uathu seilbh na peile. Gar do chúl Ros Comáin. Níl Ros Comáin in ann an tseilbh sin a thabhairt leo, b'fhéidir tríd na lámha mar a bhíonn siad go hiondúil agus beidh 2 nóiméad d'am cúitimh gortaithe ansin. Agus cúl báire, fear a fuair an cic 45, Kyle Davey. Kyle íseal amach ag iarraidh Mark McDaniel. Déanta go maith ag Mark, á déanta go hálainn ag Mark agus í faighte anois ag Sligeach arís. Ba bhreá leo b'fhéidir cúilín eile. Ach bhfuil Ros Comáin in ann an bhearna sin a laghdú? Ó, cúpla céim tógtha ansin ag Brian Duffy ach feall déanta faoi dheireadh Brian Duffy an t-am sin ag Aidan Kearns. Agus fear as Boyle atá ag imirt uimhir 2 agus uimhir 4 an bheirt acu as an gcumann céanna. Agus cic saor a bheas ann, Brian Duffy fágtha Mark McDaniel. Fear Inis Crón agus Brian a fuair cúilín luath sa gcluiche. Breathnú isteach, scuabadóir nó cosantóir le breis isteach a cuireann sé thar díreach isteach ina dhá chrúb agus, bhuel, sin botún. Is faighte anois ar ais ag Ros Comáin. Bhfuil Ros Comáin in ann b'fhéidir cúilín a aimsiú roimh leath ama? Déanta go maith acu. Tá spás anseo ag Ryan Connolly. Ryan Connolly a dhul chun cinn. Tá spás taobh istigh dhó. Tá sé ceathracha slat amach. Ryan fós ag imeacht. An dtabharfaidh sé faoi na postaí don tríú uair. Fuair sé cúilín amháin. Tá ceann amháin imithe amú aige. Déanta go deas aige ach an liathróid suas san aer agus í faighte ansin ag ag Ross Doherty agus Ross Doherty siar chomh fada le Robert O'Kelly Lynch agus anois feiceann sibh an fuinneamh atá ag leaids Shligigh nuair a éiríonn leo seilbh na peile. Stephen Rogan siar i measc na gcosantóirí tá Stephen Rogan ag tabhairt leis seilbh na peile botún déanta ag Stephen agus í faighte ar ais ag Shane Walsh, captaen na foirne. Shane tabhairt pas láimhe isteach chomh fada le Stephen Rogan, le Oisín O'Flaherty. Fuair Oisín cúilín deas roimhe seo. Bobby Nugent. Bobby go mór taobh thiar den pheil an t-am seo agus í faighte ag DJ Hession. DJ ciúin le cúpla nóiméad. Isteach fada le leathbhádóir Shane Walsh lár na páirce. Siod cúilín atá ag teastáil do Ros Comáin. Bhfuil sí sin cruinn? Tá sí sin cruinn ag Shane Walsh agus cúilín inspioráideach ó chaptaen na foirne. Rinne fear Shligigh, Kyle Davey cúpla nóiméad ó shin ach tá sí seolta ag Shane Walsh thar an trasnán agus sin cúilín a theastaigh go dóite ó leaids Ros Comáin roimh leath ama mar bhí an momentum ar fad b'fhéidir le Ros Comáin, le Sligeach. Ach tá sin athraithe anois ag cúilín ag Shane Walsh. Fuair DJ Hession cúilín i lár páirce roimhe seo. Kyle Davey le cic saor, cic amach eile. Jab an-mhaith déanta ag Kyle go dtí seo faoi bhrú lucht leanta Ros Comáin ach téann sé amach fada go lár na páirce agus í lámh curtha le James Donnelly ach an briseadh sin bhí cheart go mbeadh sí seo ag Sligeach anseo. Feall déanta cheap mise ach níl, deir an réiteoir. Feall déanta an dara huair anois ar Dylan McLaughlin agus b'fhéidir go mbeadh ionsaí amháin eile ag Sligeach. Sí faighte anseo ag James Donnelly. Bhí sé roghnaithe mar ceann d'imreoirí na seachtaine i gcúrsaí peile. Ag iarraidh Joshua Flynn a aimsiú ach déanta go maith ansin ag Corey Harley. Conor Harley as Cumann Naomh Pádraig na bPiarsaigh. Agus chomh fada le Daniel Casey. Daniel Casey, sin cic pas álainn isteach fada le DJ Hession. Fear na Gael anseo agus bhuel tá feall feicthe ag an réiteoir istigh agus feall déanta ar cheapaim Shane McGinley an t-am seo agus ceapaim gurb é an lánchúlaí a bhí i gceist agus an réiteoir ag rá John Glavey ag rá gur tharraing sé a gheansaí agus seans bog go maith anois anseo ag Bobby Nugent a thógfas an ceann seo leis an bhearna sin a laghdú. Áithíonn leis go aon chúilín amháin agus an réiteoir ag coinneáil súil ar chuile shórt. Bobby, tá sé muiníneach go maith sa gceann seo. Cén fáth nach mbeadh mar tá sí seolta thar an trasnán ag Bobby Nugent agus aon chúilín amháin idir na foirne arís. Agus muid gar go maith go leath ama cheapfainn, an réiteoir ag caint leis an gcúl báire agus níl an réiteoir féin a dhul amach go lár na páirce mar tá sé a dhul an pheil a chrochadh leis agus leath ama sroichte againn anseo agus, bhuel, tá mise ag rá gur an-chluiche anseo idir Sligeach agus Ros Comáin. Bhí Sligeach chun cinn go luath sa gcéad leath, 0-5, tháinig Ros Comáin ar ais go tréan le Shane McKinley leis an gcúl sin, chríochnaigh sé faoi dheireadh, thriail Sligeach a choinneáil amuigh ach bhí Ros Comáin chun cinn agus sos uisce le cúilín amháin, tháinig Sligeach ar ais go láidir le cúpla cúilín as Luke Marron ach níl idir na foirne anois ach aon chúilín amháin ag leath ama. Tá Sligeach chun cinn, na cuairteoirí ar 0-10, beidh tá Ros Comáin le 1-6, beidh muid ar ais leis an dara leath i gceann cúpla nóiméad. Suas ní éiríonn liom marc a phiocadh suas í faighte ag Luke Marron. Casann Luke ar an gciotóg. Bhfuil Luke cruinn? Tá sé cruinn agus sin sárthús ag leaids Shligigh. Fear amháin sa gcúinne, Luke Marron. Joshua Flynn, fear Tobac Curry, tá sé isteach. Joshua Flynn thar an trasnán. Tá sí thar an trasnán ag Joshua Flynn. Fear na bróga buí, tabharfaidh muid bróga buí orthu agus tús. Bobby Nugent, bhfuil Bobby ar ais chomh fada le Shane McGinley? Bhfuil cúl anseo ag Ros Comáin? Tá sí coinnithe go fóill agus tá sí istigh ag Gaillimh na heangaí ag Shane McGinley faoi dheireadh, 1 agus Bobby Nugent. DJ Hession. DJ sleaschéim álainn i imeall na stua le ciumhais na bróige. Bhfuil sí sin seolta? Tá sí sin seolta ag DJ Hession thar an trasnán agus i bpreab na súl. Ní raibh Oisín O'Flaherty faoi na postaí. Tá sé sin an-an-ard. Bhfuil sí cruinn? Tá sí cruinn ag Oisín O'Flaherty. Sin sárchúilín agus tá na foirne ar comhscór. Ach an taobh seo tá le Shane, tá Ryan Conlon. Ryan tá fear taobh istigh dhó, an bhfeiceann sé, tá Rory Hester taobh istigh dhó ach ní theastaíonn sé uaidh mar tá sí sin seolta ag Ryan Conlon go hálainn. Buailte isteach fada aige, an gcasfaidh sí isteach, an gcasfaidh sí isteach, casfaidh sí isteach, sin cúilín álainn ag captaen na foirne nuair a bhí cúilín uait an cúl báire ag teacht aníos. Cé chomh minic tá sé feicthe? Nóiméad isteach fada le leathbhádóir Shane Walsh lár na páirce. Siod cúilín atá ag teastáil go Ros Comáin, bhfuil sí sin cruinn? Tá sí sin cruinn ag Shane Walsh agus cúilín inspioráideach ó chaptaen na foirne. Tá sé ag tosú báisteach arís agus bhuel níl aon amháin de na foirne. Caint ag leath ama, bhfuil Sligeach in ann stair a chruthú ach beidh Ros Comáin féin ag iarraidh stair a chruthú agus é caite isteach i lár na páirce arís agus anois Ros Comáin ar an ionsaí. Déanta go deas acu agus an seans anseo ag siad Ryan Conlon, Ryan siar a théann siad. Isteach fad le Shane Walsh, fuair sé cúilín álainn sa gcéad leath. Tá Shane isteach fad le Ryan Conlon, Ryan Conlon. Casfaidh sé ar an deasóg, bhfuil sé in ann na foirne a chur ar comhscór? Níl. Agus lagiarracht ansin agus scaoil Kyle Davey leis. Fios maith aige go raibh sí ag dul ag preabadh thar an líne cúil. Kyle ag tabhairt amach an tee beag oráiste atá aige. Agus an-tógtha leis an méid atá déanta ag Kyle sa gcéad leath. Bhí sé an-mhaith leis na ciceanna amach i Sligeach. Agus an fear eile a bhí go maith ná Luke Marron, 7 gcúilín ar fad faighte ag fear uimhir 13, Contae Shligigh. Siod é fear uimhir 1 a fuair cúilín amháin sa gcéad leath, Kyle. Tugann sé amach fad an taobh seo. Sin ceann álainn. Sin cic amach álainn isteach fad le Joshua Flynn. Ní éirigh le Joshua í phiocadh suas agus í faighte ar ais an t-am seo ag Ethan Kearns. Ethan Kearns ach í faighte ar ais ag Flynn. Flynn anois ag dul ar ionsaí. Tá fear taobh istigh dhó. Bhfuil beirt taobh istigh dhó. Bhfuil siad in ann scór a aimsiú anseo. Is í faighte an t-am seo ag Marron. Marron ag iarraidh casadh. Ní éirigh leis í a chasadh an taobh seo. Fós faoi bhrú an t-am seo. Réiteoir ag rá nach bhfuil aon feall déanta agus Luke fós ag dul siar. Luke ag dul timpeall. Tá fear taobh leis. Bhí seans maith ansin ag Sligeach. Déanta go deas ag Luke. Sleaschéim álainn. Ach siar tá sé ag dul faoi bhrú. Uimhir 4 ag streachailt as ach fós ag imeacht tá Luke Marron. Deir sé faoi na postaí. Bhfuil sí sin cruinn? Tá mé ag ceapadh nach bhfuil. Níl, níl. Cheap mé go raibh sí ag dul ag casadh ach níor chas sí. Ach bhuel bhí seans ansin b'fhéidir ag Joshua Flynn an t-am sin nuair a fuair chuaigh sé i bhfrionsaí ach Luke, choinnigh Luke Marron an pheil. 7 gcinn aimsithe go dtí seo ach ní raibh sé in ann an t-ochtú ceann a bhaint amach. Seán Kelly, ar b'fhéidir ar athraigh Ros Comáin an plean do na ciceanna amach sa gcéad, sa dara leath seo. Faighte an t-am sin ag Oisín O'Flaherty as Clann na nGael. Oisín, pas láimhe an taobh seo ag Ros Comáin. Isteach fad ar Ryan Conlon. Ryan Conlon anois chomh fada le DJ Hession, fear as na Gaeil anseo Ros Comáin. Hession á go maith. Á, sin greamú álainn ag Conor Sheridan leis an lámh is gaire don bhfear. Déanta go hálainn aige agus, bhuel, sin tackle iontach déanta aige fear lár páirce anseo eile agus Sligeach ag iarraidh seilbh na peile a choinneáil. Seo Stephen Rogan faoi bhrú. Stephen ag iarraidh dul siar. Faighte an t-am sin ag ceapann Rory Hehir. Tá Rory Hehir chuile áit sa gcluiche seo agus, bhuel, Rory Hehir, tá sé chuile áit, Ronan O'Hare, chuile áit anseo do Shligeach, fear Chumann Naomh Muire. Anois tá spás anseo ag Stephen Rogan. Stephen Rogan faoi bhrú. Sonc faighte aige ó Eden Kearns agus tá luas sa gcluiche seo, níl aon dabht faoi. Ceann mór isteach sa spás. Ansin ach déanta go deas ag cosantóir Ros Comáin léite aige agus bhí sé brúite ansin agus sonc sa droim faighte ag Conor ag James Brady an t-am sin agus cic saor tógtha ag Seán Kelly agus Ros Comáin dhul ar ionsaí anois arís Daniel Casey. Daniel feiceann sé fear taobh istigh lár páirce agus compordach go maith ansin a bhí DJ Hession DJ siar chomh fada le Conor Harley, Conor botún déanta ag Conor Harley agus an spás anseo ag Sligeach. Anois tá Brian Duffy ag dul ar ionsaí. Brian ag dul chun cinn, d'iarr sé faoi na postaí nó d'iarr sé pas láimhe chomh fada le Joshua, sé fanacht le Joshua theacht timpeall ach d'iarr sé faoi na postaí. Brian Duffy, bhfuil sí sin cruinn? Tá sí sin cruinn agus sin cúilín álainn ag Brian Duffy agus bhuel cheap tú nach raibh aon rogha aige dháiríre ach dul faoi na postaí ach thug sé faoi na postaí, fuair sé an chéad scór cheapfainn sa gcéad leath agus an chéad scór faighte aige sa dara leath agus beidh Sligeach agus an lucht tacaíochta atá tagtha anseo go tiubh agus go tréan agus na ticéid ar fad ag Sligeach. Sligeach ag iarraidh Craobh Mionúir a ghnóthachtáil den chéad uair ó deireadh na seascadaí. Ros Comáin ag iarraidh a ghnóthachtáil den dara as a chéile den dara huair riamh. Amach go lár na páirce faighte ag Sligeach arís agus é briste síos acu agus an bheirt i lár páirce, an fear a bhris síos é Ross Doherty chomh fada le Conor Sheridan. Conor, tugann sé pas láimhe agus siar a théann Sligeach agus iad tomhaiste níos tomhaiste b'fhéidir ná bhí siad sa gcéad leath. Déanta go deas aige chomh fada le Luke Marron. Luke. Déanta go hálainn ag Luke dul taobh istigh go Conor dhul isteach taobh istigh go James Brady ach déanta go deas ag James Brady agus an-deacair dhul thimpeall ar chosantóir sna coinníollacha seo agus í faighte ag Senan Lamb. Senan leis na bróga oráiste go domhain ina leath féin chomh fada le fear an 40 slat. Siod é Ryan Conlon. Go leor seilbh peile faighte ag Ryan Conlon. Sleaschéim álainn ag Conlon dhul ar taobh na láimhe clé an taobh timpeall an t-am sin ar Conor Sheridan. Casann sé siar Conlon. Siar chomh fada le Daniel Casey. Daniel. Téann Daniel taobh eile den pháirc ar fad ach sleamhnaíonn sé sin agus ní an cic saor, cic is a thug sé faighte ar ais ag James McGreal. James isteach go lár na páirce agus an líne cosanta sin ag Sligeach anois agus iad sásta a fhágáil ag Shane Walsh ansin ach tá fear taobh taobh seo na páirce seo Oisín O'Flaherty fágann Oisín é. Fad le Ryan Conlon, Ryan fad le Senan Lamb, Senan sleaschéim álainn ag Senan Lamb faoi bhrú beirt, Senan ag dul chun cinn ach Senan ar chlé agus ar fóraoil agus Cosaint mhaith déanta ag Sligeach ansin, a réiteoir. Má cheap go bhfuil a réiteoir théis a rá gur cic 45 atá ann agus tá, tá sé théis a rá leis an maor taobh, taobh cúil gur cic 45 atá ann. Agus beidh seans anseo ag Ros Comáin b'fhéidir gur. Seans ag Senan Lambe ach cheapfainn gur dó féin a thógfas an cic ceathracha 5. Tá ionadaí ag teacht isteach anseo. Is ceo go dtiocfaidh Jack McGovern isteach do Shligeach, uimhir a 23 ar a dhroim. Ach roimhe sin, beidh an cic ceathracha 5 agus ní hé Senan Lambe a thógfas an ceann seo, cheapfainn. Fágfaidh sé ag an lántosach, Shane McGinley. Fuair an cúl sin a tharraing Ros Comáin isteach sa gcluiche ag tús an chéad leath. Shane McGinley lárnach go maith, thart ar 3 slat taobh láimhe clé anseo i bPáirc de hÍde. Shane ag bualadh sách ard, bhfuil sí cruinn, tá mé ag ceapadh go bhfuil sí imithe ar dheis agus tá sí imithe ar dheis. Sin dhá sheans anois curtha amú ag Ros Comáin ag tús an dara leath agus Sligeach ag tabhairt isteach ionadaí agus Ronan Niland atá ag fágáil na páirce agus uimhir a 23 atá ag teacht isteach. Sin é Jack McGovern. Níor tagtha isteach fós. Roimhe sin tiocfaidh ionadaí isteach go Ros Comáin agus uimhir a 17, Conor Harley, ag fágáil na páirce agus uimhir a 22 atá tagtha isteach agus sin é Niall O'Donnell. Niall O'Donnell tagtha isteach agus an ionadaí sin déanta anois ag Sligeach chomh maith agus Jack McGovern imithe isteach mar lántosach agus Ronan Niland as Cumann Naomh Muire théis an pháirc a fhágáil. Beidh sé tábhachtach don dá fhoireann seo mar tá tá an cluiche seo thar a bheith sciobtha ach Sligeach atá fós chun cinn isteach go lár na páirce. Sin ceann álainn eile isteach sa spás. Mí-ádh ansin ag Sligeach í faighte ar ais an t-am sin ag James Donlan. James Donlan le cic saor isteach sa fear atá isteach tagtha isteach Jack McGovern. Jack sásta anois le b'fhéidir an chéad ghreamú a fháil agus botún déanta ag Jack, í caillte ansin aige agus í faighte ag Daniel Casey. Daniel Casey isteach fad le Ryan Conlon. Tá Ryan Conlon suntasach anseo sa dara leath. Go leor seilbh na peile. Tá Robert Heneghan rite taobh istigh. Stephen Robert. Casann sé ar ais, ar ais ag Conlon. Conlon fós ag imeacht. Tá fear taobh leis, sin é Daniel Casey. Ar ais ag Conlon. Tá fear taobh istigh dhó, sin é Bobby Nugent. Bobby Nugent an dorn a chur leis. Sí sábháilte ar an líne. Bhuel, ó, thriail Oisín O'Flaherty a chois a chur léi ach sábháil déanta ag cosantóirí Shligigh agus tugann siad an buatais di amach. Ba chuma leo cá ndeachaigh sí mar b'in ar shleamhnaigh Bobby Nugent isteach agus Oisín O'Flaherty an bheirt acu ach Kyle Davey chuir sé a bhróig léi agus choinnigh siad amuigh í ar bhealach eicínt ach tá Ros Comáin ag iarraidh seans anseo agus an t-am seo sin Niall O'Donnell, Niall O'Donnell, sí sin imithe thairis an trasnán, sin cúilín álainn ag Niall O'Donnell agus díreach tagtha chun páirce agus sin cúilín álainn ansin ach an seans sin ar chúl ag Ros Comáin fuair siad ceann cosúil leis sa gcéad leath ach bhuel níor éirigh leo an ceann sin a aimsiú agus an réiteoir ag teacht amach. Ceapaim gur cic saor atá ann. Cinnte go díreach. Cifeog cic saor ansin ach leanann muid an imirt. Agus dhá chúilín idir na foirne. Déanta go maith ansin ag James Donlan. James Donlan ag dul ar chos in airde agus ag fágáil Rory Hester the hero. Déanta go hálainn ag James. Isteach chomh fada leis an lántosach Joshua Flynn. Ní éiríonn le Joshua a choinneáil leis an chéad uair. Am anseo ag Sligeach. A deir sé faoi na postaí, bhfuil sí sin cruinn? Tá sí sin cruinn! Sin cúilín álainn agus tá Sligeach, tá mise a rá leat, ag déanamh go maith sa gcluiche seo agus sin ceann a bhí ag teastáil uathu go dóite ansin agus cé eile? Luke Barry an ceann sin agus cúilín álainn ansin ag Sligeach agus ach James Conlon ag tabhairt leis an pheil ar chos in airde. Agus bhuel tá siad ag cruthú fadhbanna go leaids Ros Comáin. Amach go lár na páirce agus í faighte ar ais anois arís ag Stephen Rogan. Steve Rogan faoi bhrú an t-am sin ag Shane Walsh fós faoi bhrú. An réiteoir ag scaoileadh leis an imirt agus an tseilbh ag aon duine agus an cic saor anois ann Ros Comáin. Agus Senan Lambe bogtha siar arís. Fágann sé an pheil chomh fada le Shane Walsh. Shane siar féin gan mórán fuinnimh san ionsaí seo go fóill. Siad Eden Kearns. Eden déanamh go maith. An ceann is fearr ag Jack McGovern an t-am sin agus é ag tabhairt leis seilbh na peile. Déanta go deas aige seo. Tá an fear atá chun tosaigh, an Daniel Casey, tá fear Shligigh ag teacht go cróga agus déanta go cróga ag fear Shligigh agus sin é Dylan McLaughlin. Chuir sé síos ar an liathróid agus rinne sé go maith. Ní raibh mórán rogha ag Daniel Casey ach coinneáil ag imeacht ach Dylan McLaughlin, leathchúlaí láidir, déanamh go maith ansin agus ní bheidh aon deifir ar Shligeach cén fáth a mbeadh, tá siad chun cinn le dhá chúilín 1-7 nó 0-12 atá ar chlár an scóir anseo. Agus Dylan. Cinnte go mbeidh sé sásta go maith b'fhéidir briseadh a thógáil mar tá 10 nóiméad spleodrach imithe anseo sa dara leath. Ros Comáin agus lucht bainistíochta Ros Comáin. Enda Nugent, feiceann sibh ansin. Agus an caipín air agus tá mé cinnte go bhfuil sé ag breathnú céard a bhféadfadh sé a dhéanamh b'fhéidir rudaí a athrú leis an fhoireann a chur chun cinn ach Paul Henry an-sásta go dtí seo leis an dara leath. Dylan McLaughlin. Ag leanadh thimpeall faoi bhrú anois ag cúrsaí ama agus faighte ar ais ag James Donnelly. Sárchluiche imeartha ag Donnelly. Ar ais ag McLaughlin. Cúpla céim tugtha ag McLaughlin agus cic saor a bheas ann go Ros Comáin. Agus Bobby Nugent tagtha amach arís. Amach fá líne leath-thosach. Ag iarraidh b'fhéidir seilbh na peile a fháil. Téann sé siar fad le fear lár páirce. Sin é Shane Walsh. Shane Walsh isteach sa spás agus sin ceann deas ar imeall an stua ansin agus feall déanta, tá feall déanta an t-am sin ar Robert Heneghan agus cic saor a bheas ann go Ros Comáin. Ceann atá ag teastáil go dóite uathu. Agus Robert Heneghan tháinig sé amach, bhrúigh sé an liathróid go cróga, chas sé agus feall déanta air. Agus cic saor a bheas anseo go Ros Comáin ach níl sé éasca go Bobby Nugent an ceann seo, an pheil trom. Agus na coinníollacha trom agus an taobh mícheart go Bobby Nugent ach caithfidh sé b'fhéidir tabhairt faoi seo mar ní hin an ceann is éasca ach tá chuile scór chomh cinniúnach an tráthnóna seo. Anseo i bPáirc de hÍde, Bobby Nugent le ciumhais na bróige, bhfuil sí sin cruinn? Tá cúilín álainn faighte ag Bobby Nugent, sin ceann álainn ar fad le ciumhais na bróige agus an bhearna sin laghdaithe arís. Agus 1-8 in aghaidh 0-12 atá ar chlár na scór anseo ar Pháirc de hÍde. Botún déanta ansin ag cúl báire ach éiríonn leis é sin a éalú Kyle Davey. Agus, bhuel, an t-ádh le Kyle Davey ansin. Cic sleasa a bheas ann go Sligeach. James Donnellan anois, tabhairt leis seilbh na peile, déanta go maith ag James Donnellan. An dara leath, riail na buntáiste faighte ag James Donnellan isteach chomh fada le Luke Marron. Casann Luke ansin ach dorn curtha isteach ag Aidan Kearns ar an réiteoir. Go cic sleasa atá ann go Ros Comáin agus cé go bhfuil Joshua Flynn imithe chun cinn, cic sleasa atá ann deir an réiteoir. Agus, bhuel, lads Shligigh ní raibh siad an-sásta leis sin ach an réiteoir ag rá go bhfaca sé dorn a dhul isteach. Ach Sligeach anois atá ag fáil an chic taobh líne agus an réiteoir ag rá a dhul ar ais. Mar sin Sligeach arís ag dhul ar an ionsaí. Sin é Brian Duffy fuair sé cúilín álainn ag iarraidh Dylan Jack McGovern a aimsiú ach ní éirigh le Jack é sin a choinneáil istigh agus botún déanta aige an ceann sin mar bhí sé róshleamhain dháiríre agus éasca don chosantóir. Tá muid ag cuartú liathróid anseo. Agus déanfaidh muid seic b'fhéidir ar chlár na scór ag an sos uisce mar 1-8 le 0-12 atá anseo againn i bPáirc de hÍde. Agus feicfidh go bhfuil sé sin ar ais ar an scáileán agaibh ach Ros Comáin leis an cic amach. Seán Kelly. Breathnú amach an taobh seo. Tabharfaidh sé taobh na seasamh. Cuirfidh sé ceann mór millteach agus an-deacair é seo a ghnóthachtáil. Ní fhaca muid mórán marcanna aimsithe go dtí seo. Sin an briseadh atá gnóite agus an briseadh sin gnóite an t-am sin ag Oisín O'Flaherty. Oisín O'Flaherty amach chomh fada le Niall O'Donnell. Fuair sé cúilín álainn le ciumhais na bróige. Déanta go deas ag Niall ach shleamhnaigh sé sin rófhada ach coinneoidh an lántosach Shane McGinley istigh faoi bhrú ag Robert O'Kelly Lynch. Déanta go maith ag McGinley. Ansin an dul taobh istigh. Déanta go hálainn ag lánchúlaí Shligigh an réiteoir ag rá. Níl fhios a'm, ní dóigh liom gur Conor Johnson a rinne an feall ansin. Ceapaim gur Robert O'Kelly Lynch a bhí ann. Mar tháinig an lánchúlaí, rinne seisean go maith ach beidh seans anseo ag Bobby Nugent na foirne a chur ar comhscór. Fear Chumann Naomh Bríde, dar ndóigh, ceann de na clubanna is cáiliúla agus is rathúil i gContae Ros Comáin ach ní ceann éasca leis an brú atá air ach cheapfá go imreoir atá ag imirt go maith sa gcraobh seo go mbeadh sé éasca go maith dhó. Tá sé taobh na láimhe clé den chúl agus cheapfá go mbeadh sé seo éasca go maith dhó ach ní bhíonn siad riamh. Bhfuil sí sin ag casadh? Ó, casadh ar chlé agus bhuel chonaic sibh an tuiscint sin ag tíocht chun na taobh thiar den chúl agus más a stopann, stopann na liathróidí agus sin seans b'fhéidir, seans imithe amú agus an momentum, tá an momentum ag casadh chuile cúpla nóiméad sa gcluiche seo agus is sách gar uainn a dhul ag an sos uisce cúpla nóiméad eile. Cúl báire Shligigh sin é Kyle Davey. Iontach na ciceanna amach atá déanta ag Kyle. Íseal an ceann seo ag iarraidh an t-am sin Mark McDaniel a aimsiú. Ní éiríonn le Mark í a aimsiú agus déanta ag Niall O'Donnell. Niall O'Donnell an bheirt acu in adharca a chéile í phiocadh suas. Seo fear atá sárchluiche imeartha aige go Sligeach. Sin é James Donnellan. Bhfuil lámh curtha ar an liathróid? Ní deir an réiteoir. Is cic saor a bheas ann. Déanta go maith ag Stephen Rogan ansin agus cic saor a bheas ann go Sligeach. Sligeach ag breathnú chun cinn. Siod é Joshua Flynn ag iarraidh an liathróid sin a aimsiú. Uair amháin eile ní phreabann sí isteach ina lámh ach tríd an tacar. Déanta go maith ag Joshua Flynn. Tá sé ag dul chun cinn. Tá fear taobh istigh dhó. Beidh sé faoi na postaí. Joshua ag casadh. Tá sé ag iarraidh casadh ar an deasóg. Tugann sé pas láimhe isteach chomh fada le Luke Marron. Luke Marron ag casadh. Luke Marron ag ciceáil. Luke Marron thar an trasnán. Sin cúilín álainn agus uair amháin eile an bheirt taobh istigh. Joshua Flynn go cliste isteach chomh fada le Luke Marron agus tá mise ag rá leat nach gcuireann tada isteach ar an bhfear seo, cosantóirí ná tada eile mar tá sé chomh cruinn. Agus í seolta leis an gciotóg thar an. seastán agus an chumhacht a bhaineann leis an dá chois. Buailte amach anseo ag Seán Kelly. Seán Kelly déanta go deas ag an t-am sin ag Oisín O'Flaherty, fear Chlann na nGael. Ros Comáin ag iarraidh cic pas a úsáid níos fearr. Faighte ansin ag DJ Hession. DJ, uimhir 9 ar a dhroim. Conor Sheridan, uimhir 9 ar a dhroim do Ros Comáin ach déanta go deas ag agus í faighte ag Shane Walsh. Shane Walsh ag treabhadh leis. Tá Bobby Nugent taobh istigh dhó. Ní éiríonn le Bobby piocadh suas sa chéad uair. Plúchta ansin ag cúpla imreoir. Bobby ag dul an treo eile. Caitheann sé amach fada le DJ Hession. DJ Hession, tá fear tí leis ar imeall an stua. Niall O'Donnell, tá sé ag iarraidh casadh ach ní éiríonn le Niall í phiocadh suas. Rory Hester, tá ciúin b'fhéidir sa dara leath, an-chluiche sa gcéad leath aige. Rory casadh, fós ag imeacht. Isteach chomh fada le Bobby Nugent arís ach brú anseo ag leaids Shligigh. Bobby Nugent tabhairt faoi na postaí. Bhfuil sí sin ag casadh? Tá sí ag casadh ar dheis agus ar fóraoil. Agus airigh ansin slua Shligigh mar tá siad. Tá siad ag ardú. Tuigeann siad go bhfuil muinín acu. Níor bhuaigh siad Craobh Mionúr Chúige Chonnacht ó 1968. Cuimhnigh gur bhuaigh siad sna sinsir ar an bpáirc seo roinnt blianta ó shin. Cúl cinniúnach sin ag Éamonn Ó hEaghra ach an uisce, an sos uisce ag an réiteoir agus an réiteoir ag rá an mbeidh an sos uisce seo nach iontach go bhfuil an slua tagtha isteach agus sárchluiche imeartha againn anseo. 0-13 in aghaidh 1-8 agus chaithfeá a rá go raibh seans ar chúl ag Ros Comáin sa leath sin ach, bhuel, tá Sligeach fós ag treabhadh leo chun cinn agus aon uair a théann an liathróid isteach chomh fada le Joshua Flynn agus Luke Marron, tá an bheirt acu ag imirt thar cionn as lámh a chéile ach beidh na hionadaithe a thiocfas isteach an-tábhachtach anseo sa gcluiche seo. Cuimhnigh gur chríochnaigh Sligeach go láidir an tseachtain seo caite i gcoinne Liatroim, fuair siad cúilín ag deireadh an chluiche ach tháinig Ros Comáin ar ais go láidir i gcoinne na Gaillimhe i dTuaim chomh maith, mar sin níl aon dabht faoi. Braitheann tú anseo i bPáirc de hÍde go bhfuil muinín ag ag lucht leanta Shligeach as foireann Paul Henry anseo agus bhuel is iontach an atmaisféar i bPáirc de hÍde cé go bhfuil sé dorcha anseo ach b'fhéidir go bhfuil sé ag feabhsú an taobh eile den seastán ansin agus daoine ag coinneáil breá tirim ach an dá fhoireann agus an dá lucht bainistithe Enda Nugent. Iar-imreoir Garrycastle dar ndóigh agus Paul Henry, fear é féin as Sligeach agus iad ag caint le chéile mar seo den phíosa cinniúnach den chluiche seo. Seo an deis deireanach a bhéas ag na bainisteoirí, go leor daoine ag caint faoi ag an sin an sos uisce. Níl 'fhios a'm an bhfuil mórán uisce tógtha ar bord ach is cuma leo mar tá siad ag iarraidh an chraobh seo a thabhairt leo. Ros Comáin ag iarraidh tabhairt leo den chéad uair, den dara huair as a chéile, den chéad, den dara huair ar fad agus Sligeach, mar a deir mé, an chéad uair ó 1968. Ionadaí tagtha isteach agus uimhir 12, uimhir 17 atá ag teacht isteach agus ar fhoireann Shligigh, Stephen Donoghue atá ag teacht isteach agus Stephen Rogan a bhí ar chárta buí théis, beidh sé sin ag fágáil páirc na himeartha i gceann soicind ach agus uimhir 17, tá sé go deimhin tagtha isteach ach tá sé dhá choisméig taobh istigh den líne agus níl 'fhios a'm an bhfuil sé ag ceapadh nach bhfaca duine é ach b'fhéidir go b'in rud eile atá acu théis an sos uisce ach uimhir 17 tagtha isteach, Stephen Donoghue. As Ciarraí agus Stephen Rogan, Stephen eile, théis an pháirc a fhágáil déanta go maith ag Stephen go dtí seo. Seo é cúl báire Shligigh, amach go lár na páirce. Á, sin ceann álainn i lár páirce ansin agus Sligeach anois ar an ionsaí. Seo é Brian Duffy, a preabann sí amach chomh fada le Luke Marron. Ar ais tá Sligeach ar an ionsaí anois. Bhfuil siad in ann tabhairt faoi na postaí? Seo cúilín gleoite mar bhíonn sí. Á, nach casann sí ar dheis agus ar fóraoil ag Mark McDaniel. Ach feiceann sibh an chumhacht a bhaineanns le cic amach Kyle Davey. Tá sé chomh maith sin agus na leaids i lár páirce le bheith féaráilte rinne siad go maith. Ach, bhuel, sin seans agus thiúrfadh sé sin misneach do Shligeach coinneáil ag imeacht. Cúl báire Chontae Ros Comáin, Seán Kelly, amach go lár na páirce. Éiríonn beirt. Í faighte ag Stephen Lamb ansin. Senan Lamb do Ros Comáin. Senan ag déanamh go maith. Preab an liathróid amach óna ghlac. Faoi bhrú ansin. Rory Hester. Ag iarraidh seilbh a fháil. Rory isteach chomh fada le Eden Kearns. Eden anois tá luas ag Eden. Isteach fada ag iarraidh b'fhéidir an marc sin a aimsiú ach í déanta go hálainn, léite go deas ansin ag Sligeach agus í faighte ag Stephen Donoghue. Anois tá seans ag Sligeach i lár páirce, Ross Doherty, Ross ciúin go maith le hais a bhí sé b'fhéidir i gcoinne na Gaillimhe ach is sár-reathaí é. Cuireann sé an liathróid isteach sa spás ag Joshua Flynn. Bhfuil Josh in ann í a chur isteach ina lámh an chéad uair? Tá, ach casann sé agus titeann sé, piocann sé suas den talamh a deir an réiteoir agus, bhuel, Joshua, tá go leor leor seilbh na peile faighte aige ach níl ag éirí leis b'fhéidir seilbh na peile a choinneáil leis in aon iarracht amháin. Seo é Ryan Conlon, tá ag imirt go maith do Ros Comáin. Ryan Conlon isteach sa spás ag iarraidh Stephen McDaniel, McGinley a aimsiú. Níl, níl aon feall déanta ansin, deir an réiteoir. Faighte ag Shane McGinley. Shane McGinley ag casadh ar an deasóg. Shane ag casadh. Bhfuil sé sin ag casadh? Ó, sin cúilín álainn ag lántosach Ros Comáin, Shane McGinley agus chaith sé isteach go hálainn í leis an deasóg agus sin scór iontach ar fad. Scór iontach ar fad do Ros Comáin agus sin a bhí ag teastáil uathu dháiríre. Agus an bhearna sin laghdaithe ar bhonn eile gan tada. fada idir na foirne seo. An bhfeicfidh muid am breise? An bhfeicfidh muid ciceanna éirice? Ó buíochas le Dia go bhfuil sé ag fáil níos gile anseo i bPáirc de hÍde mar seachas sin bhí sé thar a bheith dorcha. Botún déanta ag Kyle Davey an chéad agus í léite ansin ag Senan Lamb. Senan Lamb ag treabhadh leis. Bhfuil Ros Comáin anois chun an cúilín a aimsiú? Seo do Rory Hester. Rory Hester isteach trasna an pháirc fad le Shane Walsh. Shane Walsh cic deas isteach sa spás anseo. ag O'Donnell ach O'Donnell blocáilte síos ansin ag Mark McDaniel agus tabharfaidh Dylan McLoughlin i seilbh na peile ar ais chomh fada le Mark McDaniel. Go leor den pheil seo feicthe ag Mark McDaniel ach é faoi bhrú. Tá faighte ar ais ag Sligeach agus b'fhéidir go Sligeach anois coinneáil leis seilbh na peile. Dylan Walsh. Agus Sligeach faoi bhrú ach ag iarraidh seilbh na peile a choinneáil mar níl siad ag iarraidh b'fhéidir an scór sin a ghlób. Siod é Rory Ronan O'Hare. Bhí Ronan O'Hare chuile áit sa gcéad leath. Déanta go maith anseo ag Sligeach agus í a dhul chun cinn. Siod é Brian Duffy anois agus bhfuil sé taobh istigh. Tá Joshua Flynn taobh istigh. Uair amháin eile tá sé amuigh chun tosaigh ar an bhfear. Bhfuil sé in ann an liathróid sin a fháil. Déanta go maith ansin ag James McGreal ach Joshua Flynn imithe taobh istigh dhó. Preabann sé ach sciorrann sé uaidh. Flynn fós ag imeacht. Tugann sé pas fada, bhfuil sí sin thairis an trasnán? Á! Sé cúilín álainn! Cúilín álainn ar fad ag Jack McGovern, níor fiú amháin bhreathnaigh sé ar na cúil agus í seolta thairis an trasnán agus feiceann sibh faoi lucht leanta Shligigh go dtuigeann siad. Tá triúr go deimhin leis na bróga sin, bróga oráisteacha. Sé Jack McGovern a fuair an ceann sin. Joshua Flynn ag déanamh obair na gcapall agus anois tá sárchoimhlint anseo againn i bPáirc de hÍde. Feall déanta ar Senan Lamb. Senan ag piocadh suas go leor de na briseachaí sin do Ros Comáin. Senan ag dul síos ar a ghogaide agus tuirse nó b'fhéidir crampa ag cur as dó mar tá sé chuile áit sa gcluiche seo. Déanta go deas ansin ag Daniel Casey. Daniel Casey isteach chomh fada le Shane Walsh. Shane Walsh, ceann dainséarach a bpreabann sí amach, preabann sí isteach an lámh. Seans anseo ag Robert Heenan. Á, blocáil iontach déanta ansin. Sárbhlocáil déanta ansin agus déanta go hálainn. Agus bhí seans ansin ag Robert Heenan agus cic saor a bheas ann do Shligeach agus is mar sin a chasann go leor de na cluichí seo. Agus Bobby Nugent a dhul isteach ag caint leis an maor cúil ag rá go mb'fhéidir gur bhlocáil sé lena chois é. Bhuel, deir an réiteoir nár bhlocáil agus an cluiche tosaí arís agus Sligeach ag iarraidh dhul ar ionsaí déanta go maith ag McDaniel anois. Tá sé chuile áit do Shligeach. Creideann Sligeach anois go bhfuil siad in ann Craobh Chonnacht a bhuachtáil den chéad uair ó na seascaidí. Tá spás amach roimh Joshua Flynn. Tá Joshua Flynn ansin, tá fear uimhir 17 tarraingthe siar, Stephen Donoghue. Níl 's a'm cén chaoi nár ghlac an maor taobh líne é sin mar bhí sé cinnte an-an-fheiceálach ach bhuel tá an cluiche seo ar ais agus tá sé ag dhul ó taobh taobh na páirce. Siod é Rory Hester, Rory Hester, coinneáil seilbh na peile, déanta go deas ag Rory. Faighte ag James McGreal, James. Siar chomh fada le James Brady, lánchúlaí Ros Comáin. Lucht tacaíochta ag baint sult agus súp as an gcluiche seo. Niall O'Donnell. Ros Comáin ag coinneáil. Ag iarraidh dhul taobh istigh den líne 4-5 sin. Balla cosanta ag Sligeach. Hester arís, siar chomh fada le Nugent. Bobby Nugent isteach sa spás. Preabfaidh sí sin dhó. Bhfuil an marc tógtha? Tá an marc tógtha. Níl an réiteoir an-chinnte ach tá sé tógtha ansin ag Shane McGinley. Agus Shane, bhuel fuair sé ceann álainn cúpla nóiméad ó shin an taobh seo, taobh na seastáine. Bhfuil sé in ann an ceann seo a chur thairis an trasnán? Déanann sé le ciumhais na brógaí. Tá báisteach tite go trom. Tá na maoir chúil ag breathnú ar a chéile. Tá maor amháin ag rá Toch an brat eile agus í sin seolta ag Shane McGinley. Tá dhá chúilín agus cúilín agus cúl faighte ag Shane McGinley agus, bhuel, sin cúilín álainn ansin. Agus an bhearna laghdaithe arís, cúilín amháin idir na foirne. Agus tá mé ag ceapadh go bhfuil go bhfuil Niall O'Donnell, Niall O'Donnell uimhir a 21, tagtha isteach in áit Ryan Conlon. Bhí Ryan théis cúilín a aimsiú, go leor de seilbh na peile ag Ryan sa dara leath. B'fhéidir gur thuirsigh sé. Agus Niall O'Donnell atá tagtha isteach. Amach go lár na páirce, déanta go hálainn ansin ag Mark McDaniel. Tá sé chuile áit do Shligeach go hálainn ar fad agus anois tá Sligeach ag ionsaí ach lag-iarracht agus í léite ansin ag Aidan Kearns. Aidan Kearns. Tá chuile sheans anseo chomh tábhachtach sa gcluiche seo. Faighte anseo ag Ros Comáin. Ros Comáin anois chun an ionsaí. Déanta go deas ansin ag. ag O'Donnell, tá in ann pas, tá in ann breathnú siar, siar fada Rory Hester, Rory, Shane Walsh, imeall an stua, deir Shane Walsh faoi na postaí le ciumhais na bróige, tabharfaidh sé, ach tá tá Kyle Davey sásta go maith sa gcúl, bhfuil sí sin ag casadh, agus ag casadh ar fóraoil an t-am sin, agus beidh seans anseo. Ag Kyle Davey anáil a tharraingt. Amach go lár na páirce. Déanta go hálainn ansin agus an marc sin i lár na páirce gnóite an t-am sin ag Brian Duffy. Déanta go hálainn ag Brian agus b'fhéidir gortú beag dhó, tá sé ceart go leor. Breathnaíonn sé amach i dtreo Joshua Flynn. Joshua! Tá sí faighte ag Joshua Flynn! Tá fear taobh leis! Bhfuil cúl anseo ag Sligeach? Á! Blocáil iontach ar an gcúl báire Seán Kelly! Bhí seans ansin ag Joshua Flynn, Seán Kelly dhá shábháil i gcúl Ros Comáin agus b'in an seans a bhí ag Sligeach. Bhfuil sí faighte ag Luke McGarren? Luke Marron, bhfuil sé in ann cúilín ar a laghad a aimsiú? Bhuel tá cic saor faighte ag Sligeach ach bhí an seans sin ag Joshua Flynn. Bhí fear taobh leis. B'fhéidir gur thóg sé an rogha mícheart ach bhuel cheapfainn gur Jack McGovern a bhí taobh leis ach sár obair déanta ag Seán Kelly i gcúl Ros Comáin mar thriail Joshua Flynn an sleaschéim beag a thabhairt dhó, na súile a thabhairt dhó ach tá an cic saor seo ar a laghad ag Sligeach agus tá mé ag ceapadh go dtógfadh sé sin, go dtógfadh siad an cic saor seo, í sin seolta ag Marron thairis an trasnán agus cúilín amháin eile curtha ar chlár scóir ag Luke Marron do Shligeach agus an bhearna sin méadaithe uair amháin eile. Níl tada, tada idir na foirne seo agus, bhuel, tá drámaíocht le feiceáil anseo. I bPáirc de hÍde. Cúl báire Ros Comáin, Seán Kelly, dhá chiceáil amach go lár na páirce. Lámh Shligeach í faighte is í faighte ansin ag Brian Duffy. Cuireann sé bróig léi. Brian Duffy isteach chomh fada le Marron. Tá Marron dhul chun cinn. Bhfuil seans anseo acu isteach chomh fada le Jack McGovern. Jack ag treabhadh leis faoi bhrú ag Shane Walsh agus tugann sé an pas siar anseo chomh fada le Dylan Walsh. Coinneoidh b'fhéidir Sligeach seilbh na peile. Gan aon bhrú orthu. Fear lár páirce Ross Doherty. Tá fear taobh taobh eile den pháirc ag sin é James Donlan. James Donlan, tabharfaidh sé sin faoi na postaí. Bhfuil sé sin cruinn? Ó, sin cúilín álainn! Cúilín inspioráideach ag James Donlan agus crochann sé an domhan san aer mar thuig sé nach raibh rogha mórán aige ach tabhairt faoi na postaí ach an t-aicsean déanta aige agus cúilín álainn sin. Dhá chúilín anois i 30 soicind ag Sligeach agus an momentum sin iompaithe go deimhin. An seans b'fhéidir ar chúl a bhí ag Ros Comáin agus é sin iompaithe ar fad agus. Déanta go hálainn. Amach go lár na páirce. Bhfuil an cé thuas an briseadh seo? Ach gnóite arís ag Sligeach is an ionsaí. Joshua Flynn taobh istigh. Luke Marron taobh istigh. Fágann Flynn ag Marron é. Casann Marron ar an gciotóg. Bhfuil sé faoi bhrú? Faighte ar ais ag James Donlan. James Donlan. Coinneoidh seilbh na peile. Níl aon deifir anois ar Shligeach a deir sé faoi na postaí. Bhfuil seans anseo acu an bhearna sin a mhéadú arís? Tá! Tá sin thar an trasnán! Ó, sin cúilín iontach! Cúilín iontach eile ag Sligeach agus tá na lucht féachana ag dul craiceáilte mar tuigeann siad go bhfuil cúilín inspioráideach agus, bhuel, tá siad ag déanamh an t-aicsean anseo. Doherty an t-am sin agus, bhuel, tá chuile shórt ag oibriú amach anseo do Shligeach agus déanta go hálainn acu. Agus chuile shórt anseo, Brian Duffy déanamh amach an t-am sin, í faighte ar ais aige ag Ros Comáin. Ros Comáin anois, caithfidh siad tíocht ar ais le freagra mar tá trí chúilín as cosa i dtaca faighte ag Sligeach. Sin é Niall O'Donnell, Niall O'Donnell amach chomh fada le Shane McGinley, Shane McGinley, bhfuil sé in ann tabhairt faoi na postaí? Shane a dhul taobh istigh den stua, bhfuil sé faoi bhrú? Feall déanta ansin ag Ross Doherty an t-am sin air agus cic saor a bheas ann. Cic saor bog go maith. Agus bhuel cic saor a bhí ag teastáil go dóite. Ach bhuel na cúilíní sin faighte ag Sligeach as cosa i dtaca agus é déanta thar cionn acu dháiríre agus bhuel tá siad ag imirt go maith ach beidh cic saor anseo ach Luke Marron, ní féidir Luke Marron a choinneáil ciúin sa gcluiche seo. Tá sé ar fheabhas ar fad. 0-9 a bhí aige i gcoinne Liatroma, bhuel tá níos mó ná sin faighte aige an tráthnóna seo. Seo fear a bhí go maith i gcoinne na Gaillimhe, seo é Bobby Nugent. Siod cic saor thar a bheith tábhachtach do Ros Comáin. É sin buailte ag Nugent agus déanta go deas ag Nugent agus Ros Comáin ag laghdú an bhearna sin go 3 chúilín. Tá an t-am dhá mheilt anois agus 4 nóiméad. Ach 4 nóiméad agus cúpla nóiméad eile sa mbreis. Tá Sligeach ag fanacht ó 1968 le Craobh Mionúr. Peile Chúige Chonnacht a ghnóthachtáil. Sin é Kyle Davey, déanta go maith ag Kyle. Uair amháin eile, céile Mark McDaniel. Tá Mark McDaniel mar, mar, mar chrann taca anseo ag cic amach an t-am ar fad. Seo fear atá ag imirt go maith. Seo Joshua Flynn. Joshua Flynn ag iarraidh Brian Duffy a aimsiú. Brian Duffy éalaithe istigh. Faighte anseo ag Luke Marron. Luke Marron deir sé fé na postaí. Luke, ó! Bhí fear taobh istigh dhó b'fhéidir gur cheart dó an pas láimhe a thabhairt go Ross Doherty ach imithe ar clé agus imithe ó fóraoil. Ag Luke, ach le bheith féaráilte go Luke, tá sé chomh cruinn gan tráthnóna. Ní féidir locht a fháil air ach deifir anois ar Seán Kelly amach go lár na páirce. Seán Kelly brúite ansin ag Oisín O'Flaherty, Oisín O'Flaherty ach rás ansin den pheil agus feall déanta ar Aidan Kearns agus cic saor a bheas ann. Cic saor a bheas ann go Ros Comáin. Ros Comáin anois agus, bhuel, tá an t-am dhá mheilt agus ní fhéadfadh mórán ach 3 nóiméad nó mar sin a bheith fágtha. Beidh am cúitimh gorta ach gan mórán gortachaí sa gcluiche seo. Tá Ros Comáin anois ag iarraidh seilbh na peile a thabhairt leo. 3 chúilín idir na foirne. Seo fear fear lár páirce, captaen na foirne, Shane Walsh. Fuair sé cúilín inspioráideach roimh leath ama. Shane fós ag dul chun cinn. Isteach fada Oisín O'Flaherty, Oisín as Clann na nGael, ar ais ag Shane. Shane isteach chomh fada le Rory Hester. Cluiche maith imrithe ag Rory. Rory ach faoi bhrú an t-am sin agus í léite ag Sligeach agus faighte ar ais ag Ronan O'Hehir. Ronan O'Hehir, tabharfaidh sé leis seilbh na peile. Tá sé faoi bhrú. Casfaidh sé siar. Déanfaidh sé sin. Faoi bhrú. Tugann sé an solo beag ach greamaithe ansin ag fear Ros Comáin agus anois tá siad faoi bhrú. Coinneáil seilbh na peile fós ag imeacht leo. Bhfuil siad in ann cic sleasa a fháil? Bhuel tá siad níos fearr leis sin a fháil agus Jack McGovern ag rith. Tá cic saor go Sligeach agus é buailte ar an taobhlíne ach Bobby Nugent imithe síos agus gortú curtha as go Bobby. Agus Stephen Donoghue imithe síos ansin. Ceapaim gur tháinig sé féin agus Niall O'Donnell le chéile. An fear atá ag plé leis an ngléas méadaithe gutha ansin ag rá leis lucht leanta fanacht an pháirc ach nuair a chuimhníos tú nach bhfuil Sligeach théis an corn seo a ghnóthachtáil ó 1968 go bhfuil sé dochreidte agus dáiríre ní raibh an méid sin daoine ag tabhairt seans dhóibh tráthnóna. Ros Comáin na seaimpíní reatha. Théis Gaillimh a chloí sa gcluiche leathcheannais ach Sligeach ag imirt sárpheil. Siod fear atá ag imirt thar cionn, Ronan O'Hare as Cumann Naomh Muire. Tá sé chuile áit go Sligeach an tráthnóna seo, an réiteoir ag caint le fear Ros Comáin agus cárta dearg, cárta díreach dearg faighte ag fear Ros Comáin, sin é Niall O'Donnell. Niall, an fear óg, tá mé cinnte go bhfoghlaim sé sin. Ní fhaca mise céard a tharla, chonaic an maor taobhlíne agus má bhí sé deacair Ros Comáin, Tá sé faighte i bhfad níos deacra anois. Feall déanta ar an liathróid, a deir réiteoir ag Shane Walsh agus Alan Tibbins slua anseo agus an dá fhoireann ag iarraidh an cluiche seo a ghnóthachtáil go mór. Sligeach, tá siad cúpla nóiméad ó stair a chruthú. An chéad fhoireann ó 1968 ach níl an bhó curtha thar abhainn fós acu. Cic sleasa úr amháin eile agus í déanta go maith anseo ag Ross Doherty. Ross Doherty, 2 chúl i gcoinne Liatroim ach an mbeidh Kyle Davey ag crochadh Corn Chúige Chonnacht, bhuel, níl idir é féin agus cúpla nóiméad. Cic sleasa eile a bheas ann. Ionadaí teacht isteach anseo agus Rory Carty teacht isteach anseo go Ros Comáin agus Shane Walsh, captaen na, Rory Hester cheapfainn atá ag fágáil, cé go bhfuil Shane Walsh thuas ar an maide agus Rory Hester teacht isteach. Níl Rory an-sásta leis an maor taobhlíne. Sé maor taobhlíne a chonaic an méid a tharla agus ceapaim go bhfuil sé ag dul ag caint leis, níl sé ag dul ag caint leis ach tá muid imithe isteach. Agus thart ar nóiméad nó mar sin fágtha againn. Siod é Dylan Walsh as Sligeach. Dylan, coinneoidh Sligeach ag iarraidh seilbh na peile a choinneáil agus í tiocfaidh sé amach le cic sleasa arís. Déanta go maith ag Ronan O'Hare. Ronan O'Hare faoi bhrú an t-am seo. Tá an cic sleasa tógtha agus, bhuel, Oisín O'Flaherty ag cur brú ar Ronan O'Hare. Tá sé ag iarraidh dul siar. Í faighte an t-am seo ag Niall O'Donnell. Niall O'Donnell, an bheirt acu ann. Agus Ros Comáin, caithfidh siad, caithfidh siad dhul chun cinn, ní bheidh mórán d'am cúiteamh curtha, ó, lag-iarracht ansin agus faighte ar ais ag Shane Walsh, captaen na foirne. Bhfuil am ag Ros Comáin b'fhéidir tabhairt faoi chúl nó cúilíní, ach faighte ar ais ansin ag James Donnelly. Anois tá seans ag Sligeach ar an ionsaí, fear lár páirce, Ross Doherty. Tá fear taobh istigh, laoch na himeartha, Luke Marron, tá sé istigh taobh, taobh leis féin ach déanta go maith ansin ag James Brady. Luke Marron agus James Brady ag bualadh faoi chéile ach ag bualadh an liathróid cois lánchúlaí Ros Comáin, James Brady, agus b'fhéidir faoin tráth seo go bhfuil sé sin chomh maith le scór go Sligeach. Mar go mbeidh cic 45 agus tiocfaidh Kyle Davey suas. Fuair sé cic amháin sa gcéad leath, fuair sé cic amháin sa gcluiche leathcheannais. Beidh 3, cheapfainn, nóiméad d'am cúitimh gortaithe nó b'in an fear ionaid ag teacht isteach. Beidh 22 ag teacht isteach anseo, Conor McMorrow. Beidh 3 nóiméad d'am cúitimh gortaithe. Tiocfaidh Kyle Davey suas, bhuel thosaigh sé ag ritheacht agus chuimhnigh sé air féin agus thosaigh sé ag siúl mar siod cic a cheart b'fhéidir go gcinnteodh go mbeadh eisean ag ardú Craobh Chonnacht. Níl sé déanta ag Sligeach ó 1968. Caiptín na foirne, fear a fuair cic 45 in sa gcéad leath, fuair sé cic 45 i gcoinne Liatroim an tseachtain seo caite. Tógfaidh sé am leis seo, mar seo cic b'fhéidir a chinnteodh an bua stairiúil seo. Kyle ag breathnú go héasca, ag breathnú i dtreo na sprice. Tógfaidh sé am, an maor taobhlíne le rá leis go bhfuil sé sásta san áit a thógfaidh sé. Bróga buí. Na miotógaí dearg agus an geansaí cineál dubh agus órga. Kyle ag breathnú. Tógfaidh sé am. Tuigeann sé. Fear Naomh Micheál, an bhfuil sé in ann cheithre chúilín agus b'fhéidir an corn a thabhairt leis go Sligeach. Tá buailte ard. Bhfuil sí sách fada? Á, bhfuil sí déanta go maith ag cúl báire. Á, déanta go hiontach ag cúl báire Seán Kelly ansin agus b'fhéidir go bhfuil seans amháin eile ag Ros Comáin agus an bhfuil cic iarracht déanta go maith ag Kyle Davey dháiríre ach b'fhéidir just cúpla orlach. Sin an méid a bhí ann. Tá seans anseo ag Oisín O'Flaherty. Oisín O'Flaherty. Caithfidh. Ros Comáin anois cúl a chruthú ón áit seo. Siod é Bobby Nugent, casann Bobby taobh istigh faoi bhrú Ronan O'Hare. Sárchoimhlint idir an bheirt acu ach faighte ar ais ansin agus Ronan O'Hare dhul ag cur san airde. Tá seans arís ag Sligeach fós ag imeacht leo. Sligeach ag iarraidh an corn seo a thabhairt leo. Siod é James Donlan. James Donlan, á déanta iontach ag James Donlan. Timpeall timpeall ar Aidan Kearns. Isteach fad le lár páirce Ross Doherty. Titeann Ross. Bhfuil feall déanta ar Ross? Tá feall déanta ar Ross, ar Ross Doherty agus fear a fuair cárta buí sa gcéad leath. Is cuma leis. Ionadaí ag teacht isteach. Tá Conor McMorrow ag teacht isteach in áit Brian Duffy. Agus tá an t-am dhá mheilt. Ab é an cic deireanach a fheicfeas muid. B'fhéidir go mbeadh seans amháin eile ag Ros Comáin ach siod cic saor damanta agus ní hé Luke Marron a thógfas an ceann seo. Conor McMorrow a thógfas an cic seo leis an gciotóg. Conor atá díreach théis isteach. Fear Gaeil na Seamróige. Bhfuil sé in ann cúilín na bua a aimsiú do Shligeach don chéad uair i 1968? Bhí seans ag Kyle Davey cúpla soicind ó shoin ach siod cic saor ollmhór don leaid óg. Conor McMorrow ag breathnú go cruinn, an bhfuil sí sásta? Crochann sé lámh san aer mar tuigeann sé tá Sligeach cheithre chúilín chun cinn agus cheapfá go b'in sin anois go mbeadh Sligeach théis stair a chruthú anseo i bPáirc de hÍde. Tá siad réidh le dhul ag ceiliúradh, cén fáth nach mbeadh? Stair ó na seascadaí, 1968 ag iompú ar John Glavey, an seileog éideach níl sé séidte aici, faighte anseo ag Dylan Walsh, Dylan Walsh ag dul chun cinn, tá fear taobh istigh dhó, Dylan fós ag imeacht, bhfuil seans ar chúl anseo ag Sligeach? Bhfuil seans acu? Ó, thar an trasnán! Thar an trasnán ag Jack McGovern ach déanfaidh sé sin, déanfaidh sé sin cinnte mar tá sé sin cinnte anois ag Sligeach. Foireann Paul Henry, tá siad réidh le dhul ag ceiliúradh. Paul Henry a rá leis an lucht tacaíochta, a rá leis na fir ionaid, a rá leis an bpainéal, socrú síos. An bhfuil sé thart? Bhfuil siad réidh le dhul ag ceiliúradh? Tá siad réidh le dhul ag ceiliúradh! Don chéad uair ó 1968 tá Craobh Mionúr Chúige Chonnacht gnóite ag Sligeach. Comhghairdeachas leo, éacht, stair déanta acu. Paul Henry, bainisteoir na foirne, agus an ceiliúradh a bhéas acu mar ní mórán gur craobhacha Chúige Chonnacht atá gnóite acu in aon ghrád i gcúrsaí peile ach tá an ceann seo gnóite ag Sligeach ó 1968. Cuimhnigh gur Ros Comáin na seaimpíní reatha, gur ghnóthaigh siad, gur bhuail siad Sligeach i gcluiche ceannais na bliana seo caite ach é gnóite anseo acu agus é gnóite agus é tuillte dháiríre ag Sligeach an cúl sin a fuair Ros Comáin a choinnigh sa ngéim ach 0-19 ag Sligeach, 1-11 ag Ros Comáin agus Luke Marron ag aimsiú na cúilíní go Sligeach. Ach dháiríre, Sligeach thar cionn sa gcluiche seo, thar cionn ar fad agus sé Luke Marron atá roghnaithe mar laoch na himeartha agus dháiríre, cén fáth nach mbeadh ar fheabhas ar fad ach nach iontach go bhfuil stair cruthaithe ag na leaids óga seo agus ceiliúradh a bheidh siad, cén fáth nach mbeadh, tuillte go maith acu. Dochreidte ar fad an taispeántas a bhí acu agus dháiríre, thosaigh siad go maith agus chríochnaigh siad go maith agus céard eile a bheadh uait i gcluiche ceannais. Tabharfaidh siad aghaidh anois ar na cluichí leathcheannais uile-Éireann agus tá mé cinnte go mbeidh siad lán le misneach agus é tuillte go maith acu agus, bhuel, tá siad an-an-sásta leis an méid a rinne siad mar stair ó 1968. Cuimhnigh gur bhuail siad Liatroim sa gcluiche leathcheannais 2-18 le 2-9 ach tá mé cinnte go raibh siad ag súil le taispeántas maith a thabhairt anseo agus é sin déanta acu agus nach iontach an deis agus nach iontach an lá do Shligeach ann 1968 agus clann, cairde, tuismitheoirí na fir óga seo agus Kyle Davey, caiptín na foirne as Cumann Naomh Micheál, beidh seisean ag ardú an choirn seo agus an chéad fhear as Sligeach a bheas á ardú seo ó 1968. Nach iontach an éacht é i bPáirc de hÍde ach sárchluiche peile dháiríre nuair a chuimhníonn tú air agus dochreidte ar fad go bhfuil sé gnóite aige agus bhuel bhí bhí cúl báire bhí sé ag iarraidh dhul dhul isteach feiceann sibh Luke Marron ansin laoch na himeartha. Luke dhul suas agus é tuillte go maith bhí Luke thar cionn tráthnóna agus an tábhacht a bhain leis an dá chois dháiríre. Deasóg, ciotóg, cuma céard a bhí ann, bhí Luke Marron in ann a chur thar an trasnán agus, bhuel, siod fear, tá mé cinnte go bhfeicfidh muid níos minicí i ngeansaí Shligigh amach anseo mar tá sé an cumas aige agus, bhuel, tá muid fós fanacht le Kyle Davey, Kyle ag dul ag ceiliúradh le Ronan O'Hehir, an bheirt acu thar barr ar fad agus nach iontach an ceiliúradh a bheas ann agus é tuillte go maith dháiríre. Ros Comáin, drochthús dháiríre, thug an cúl sin. a fuair Shane McGinley ar ais sa gcluiche iad. Ach Sligeach na seaimpíní agus muid fós ag fanacht le Kyle Davey agus, bhuel, ní chreideann sé, tá sé chomh mórtasach agus feiceann sibh brat Shligigh go láidir anseo i Ros Comáin, Páirc de hÍde agus é tuillte go maith dháiríre ag Sligeach. Sárpheil, sárchaighdeán feicthe anseo, cluiche iontach agus Luke Marron ag fáil laoch na himeartha. Cluiche den scoth buaite ag Luke agus go leor daoine ag caint faoi Luke Marron mar sár-pheileadóir. 0-9 i gcoinne Liatroim ach á dhéanamh ar stáitse mór lá mór i gcluiche ceannais Chúige Chonnacht agus nach iontach go mbeidh Sligeach dhul ar aghaidh anois ag cluiche ceannais leathcheannais na hÉireann. Tá na cluichí leathcheannais i gCúige Uladh ar bun anocht agus amárach chomh maith agus go bhfeicfidh siad cé a bhéas sna babhtaí leathcheannais ach. Sligeach buacach agus cuid acu fós mór i bpáirc agus seo é captaen na foirne, Kyle Davey agus caithfidh mé a rá, Kyle thar cionn ar fad leis na ciceanna amach agus é tuillte go maith aige, fear Naomh Mícheál nach an cumann a bheas bródúil, na cóitseálaí ar fad a bhí acu ar fad agus bainisteoir na foirne, Paul Henry. Agus éacht bainte amach acu agus Kyle ag fáil faoi réir. John Prenty, rúnaí Choiste Chonnacht anseo agus na himreoirí ag teacht isteach chun ceiliúradh. Cluiche nach mbeadh. Agus Kyle Davey, an chéad fhear as Sligeach ó 1968 atá a dhul craobh mionúir Chúige Chonnacht a ardú. Comhghairdeachas leo. Comhghairdeas le Kyle, foireann Shligigh agus Paul Henry. Is oifigeach an-mhaith anocht. Comhghairdeas le foireann Shligeach a bhuaigh. Ros Comáin ach tá súil agam go mbeidh déanta agaibh sna blianta atá romhainn. Ach anois, den tríú ham riamh, is áthas mór orm an corn a bhronnadh ar chaptaen Shligeach, Kyle Davey. Fair and uh, 53 years since we last lifted this cup, so I feel very privileged to be going to lift this cup on behalf of this team here and of Ireland and all of Sligo. And this day here we've put in a lot of work for the last 3 months, but it goes back years, like, I'd like to thank the managers as well, Paul, Ross, Eddie McCollum, JP, everyone else as well. For all the work they've put in, as much work as we did, so I'd just like to thank them as well. I'd like to thank the rest as well, and the officials, they had a great game there today. We give them a lot of stick, but in fairness today, now we've been in a good game, so thanks to the rest. I'd like to thank Roscommon as well, they've got a very good price. And we know that we play them again in the season. A lot of good hard work in there, so thank you as well. Yeah, get there for us, Scott. The best. Sin é mar sin, captaen na foirne Kyle Davey agus óráid iontach ag Kyle Davey. Captaen na foirne, an chéad fhear as Sligeach mar a deir sé féin, ó 1968 a thug leis Craobh Chonnachta agus déanfaidh siad ceiliúradh. Ní dóigh liom go raibh siad in ann an corn a thabhairt abhaile leo ach beidh siad in ann roinnt pictiúr leis an gclann agus iad ag ceiliúradh buacach agus iad gnóite ag Sligeach. 0-19 an scór deireanach a bhí ag Sligeach. 1-11 a bhí ag Ros Comáin. An cúl sin faighte ag Shane McGinley sa gcéad leath ach laoch na himeartha, Luke Marron, a bhí roghnaithe anseo agus Sligeach ag ceiliúradh den chéad uair, mar a deir mé, ó 1968, an tríú huair ar fad seo gnóite acu. Sligeach 0-19, Ros Comáin 1-11, siad Sligeach curaithe seaimpíní Craobh Mionúir na bliana seo. Suas ní éiríonn liom marc a phiocadh suas sí faighte ag Luke Marron casann Luke ar an gciotóig bhfuil Luke cruinn tá sé cruinn agus sin sárthús ag leaids Shligigh fear amháin sa gcúinne Luke Joshua Flynn fear Tobac Curry tá sé isteach Joshua Flynn thar an trasnán tá sí thar an trasnán ag Joshua Flynn. Fear na bróga buí, tabharfaidh muid bróga buí orthu agus tús. Bobby Nugent, bhfuil Bobby ar ais chomh fada le Shane McGinley, bhfuil cúl anseo ag Ros Comáin, tá sí coinnithe go fóill tá sí istigh ag dul na heangaí ag Shane McGinley faoi dheireadh, 1 agus Bobby Nugent. DJ Hession, DJ sleaschéim álainn i imeall na stua le ciumhais na bróige, bhfuil sí sin seolta, tá sí sin seolta ag DJ Hession thar an trasnán agus i bpreab na súl, ní raibh Oisín O'Flaherty faoi na postaí. Tá sé sin an-an-ard. Bhfuil sí cruinn? Tá sí cruinn ag Oisín O'Flaherty. Sin sárchúilín agus tá na foirne ar comhscór. Ach an taobh seo tá le Shane, tá Ryan Conlon. Ryan tá fear taobh istigh dhó, an bhfeiceann sé, tá Rory Hester taobh istigh dhó ach ní theastaíonn sé uaidh mar tá sí sin seolta ag Ryan Conlon go hálainn. Buailte isteach fada aige, an gcasfaidh sí isteach, an gcasfaidh sí isteach, casfaidh sí isteach. Sin cúilín álainn ag captaen na foirne nuair a bhí cúilín uait an cúl báire ag teacht aníos. Cé chomh minic tá sé feicthe? Nóiméad. Isteach fada le leathbhádóir Shane Walsh lár na páirce. Siod cúilín atá ag teastáil go Ros Comáin. Bhfuil sí sin cruinn? Tá sí sin cruinn ag Shane Walsh agus cúilín inspioráideach ó Seo pas láimhe chomh fada le Joshua. Bhfuil sé ag fanacht le Joshua a theacht timpeall ach tabharfaidh sé go na postaí. Brian Duffy. Bhfuil sí sin cruinn? Tá sí sin cruinn agus sin cúilín álainn ag Brian Duffy agus bhuel cheap amuigh ar bhealach eicínt ach tá Ros Comáin ag iarraidh seans anseo. Agus an t-am seo sin Niall O'Donnell, Niall O'Donnell, bhfuil sí sin imithe thar an trasnán, sin cúilín álainn ag Niall O'Donnell agus díreach am anseo ag Sligeach a d'iarr sé faoi na postaí, bhfuil sí sin cruinn, tá sí sin cruinn, sin cúilín álainn agus tá Sligeach, tá mise a rá leat, ag déanamh go maith sa gcluiche seo. Anseo i bPáirc de hÍde, Bobby Nugent le ciumhais na bróige, bhfuil sí sin cruinn, tá cúilín álainn faighte ag Bobby Nugent, sin ceann álainn ar fad le ciumhais na bróige agus an postaí, Joshua ag casadh, tá sé ag iarraidh casadh ar an deasóg, tugann sé pas láimhe isteach chomh fada le Luke Marron, Luke Marron ag casadh, Luke Marron ag ciceáil, Luke Marron thar an trasnán, sin cúilín álainn agus ansin de réiteach faighte aige Shane McGinley, Shane McGinley ag casadh ar an deasóg, Shane ag casadh, bhfuil sé sin ag casadh, oh sin cúilín álainn ag lántosach Ros Comáin. Joshua Flynn imithe taobh istigh dhó, preabann sé ach sciorrann sé uaidh, Flynn fós ag imeacht, tugann sé pas chomh fada, bhfuil sí sin thar an trasnán, oh sin cúilín álainn, cúilín álainn ar fad ag. Fear lár páirce Ross Doherty. Tá fear taobh eile den pháirc ag sin James Donnellan. James Donnellan, tabharfaidh sé sin faoi na postaí. Bhfuil sé sin cruinn? Ó, sin cúilín álainn! Cúilín inspioráideach. James Donnellan, coinneoidh seilbh na peile. Níl aon deifir anois ar Shligeach. An dtabharfaidh sé faoi na postaí? Bhfuil seans anseo acu an bhearna sin a mhéadú arís? Tá! Tá sin thar an trasnán. Ó, sin cúilín iontach. Saor ollmhór den leaid óg. Conor McMorrow ag breathnú go cruinn, an bhfuil sí sásta? Crochann sé an lámh san aer mar tuigeann sé tá Sligeach cheithre chúilín chun cinn.